Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj ponownie z Drzewiedem Radosławem i tym razem porozmawiamy na temat praktycznego zastosowania wiedzy, o której wcześniej już dużo mówiliśmy. Witam Cię. Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy. Było dużo teorii i teraz coś może praktycznie. Tak, no właśnie wiedza jest po to, żeby ją używać w praktyce, tak? Także dzisiaj chciałem powiedzieć wiedzę z zakresu Sambandha Gyan, czyli to są te relacje, bo wiemy, że są te trzy działy wiedzy, czyli relacje, procedury i możliwości, czyli cele. To jest relacje, to jest status quo, to jest stan jaki mamy. Także wiemy, że świadomość, czyli ta chit, która wchodzi tutaj w pole i gdy świadomość już jest w polu, wtedy ona nie jest czysta, ponieważ ona ma te różne filtry iluzji. Tak. Te różne filtry iluzji, dlatego nazywa się chitta. Chitta. I te różne filtry iluzji są po prostu różnymi środowiskami albo żywiołami, które po prostu, w które świadomość wchodzi. Tak jak ekran, czy jakaś matryca, czy w ogóle jakieś pole, jakaś przestrzeń, świadomość tam wchodzi i po prostu podróżuje w tym polu i każde pole ma różne cechy, różne właściwości, różną gęstość i tak dalej. Więc musimy być świadomi w ogóle, z czym mamy do czynienia, w jakiej sytuacji jesteśmy. Więc świadomość nasza, która jest teraz w tym polu, reaguje na różne rzeczy, które się w tym polu oddziaływują. Czyli mamy tutaj ziemia, woda, ogień, powietrze i eter. Czyli to jest to pole, które jest takie bardziej ciężkie, które jest mniej plastyczne, można powiedzieć, które daje mniej możliwości. I są te trzy subtelne sfery, czyli manas. O, to może tym kolorem. Mamy manas, czyli serce, powiedzmy. Serce buddhi. Czyli to jest ta serce i wiedza. Serce i wiedza. No i jest jeszcze ahankara, czyli ta fałszywa świadomość. Ahankara. Karya to znaczy czynić, działać, więc karma to jest wszystko po prostu, co generuje jakiekolwiek reakcje. I te reakcje po prostu istnieją w tym środowisku. Więc żywa istota na przestrzeni tych nieskończonych narodzin i śmierci, tego całego koła, po prostu wznosi się i opada w różne światy. Te światy są zbudowane właśnie z tych środowisk. Nie ma nic poza tym, wszystko co znamy i co przez kogokolwiek jest opisywane, można umiejscowić w jednym z tych 8 elementów środowisk. Więc ta świadomość wchodzi w to pole i teraz na czym polega ta gra? Gra polega na tym, żeby być szczęśliwym, tak, żeby się cieszyć. Tak. Więc tak naprawdę żywej istocie chodzi o to, żeby osiągać sukha. Sukha, czyli szczęście. Cokolwiek to dla niej znaczy. Cokolwiek to dla niej znaczy. Sukha. Natomiast pragnie unikać nieszczęścia, czyli dukkha.
Szczęście można też zdefiniować jako coś, co zbliża nas do naszego celu, a nieszczęście coś, co nas oddala od naszego celu. Abstrahując w ogóle, czy ten cel jest tamasowy, prowadzący do dukka, czy jest satwiczny, prowadzący do sukha. Tak. Bo jak wiemy, są właśnie 3 warianty, 3 tryby, w jakich można tutaj funkcjonować. Albo można funkcjonować i wszystko tak funkcjonuje, nie tylko człowiek, wszystko. Te pola też funkcjonują w tych trybach. To znaczy żywa istota świadomość, ona tutaj zaprowadza zmiany, ale jej tak naprawdę tutaj nie ma. Ona jest tylko obserwatorem, więc te ciała, które ona wykorzystuje do stwarzania zmian w tym polu, też są elementami, składają się z tych poszczególnych elementów, z tych środowisk. Tak jak opowiadałem wcześniej, że nasze ciało też zawiera tych 5 elementów. Przestrzeń serca to jest coś, co jest jakby poza naszą percepcją, ale ludzie o tym mówią. To jest właśnie to manas, ten świat taki bajkowy, sercowy, taki bajeczny, że wszystko jest możliwe. Dzieci wierzą w bajki i wierzą, że różne rzeczy są takie bajkowe, możliwe, że można coś zrobić, zaczarować, zadziałać, zrobić jakiś tak zwany cud i tak dalej. Skąd to się wywodzi? No właśnie stąd, że tak naprawdę jest w tych światach manasowych, jak już mówiłem, z których zbudowane są światy niebiańskie. Czyli to jest związane z, tak jak się mówi w fizyce kwantowej, że obserwator samym faktem obserwacji zmienia to, co obserwuje. Mówi, że cheat tylko obserwuje. Czyli cheat ma największy wpływ na te górne jakby żywioły aspekty, czyli buddhi, manas, eter, natomiast na te gęstsze już mniejszy wpływ ma, bo to jest cięższe, Tak. nie? Tak. Natomiast poprzez te subtelne ma ogromny wpływ na świat zewnętrzny. Tak, dlatego jej wolna wola, która jest jakby integralną częścią. Integralną jakby nie prawem, tylko przywilejem, można powiedzieć. Naturalnym przywilejem żywej istoty jest działanie samemu. Tak jak mamy gry komputerowe i każdy chce grać. No ale jak on chce grać, to on nie chce, żeby ktoś za niego podejmował decyzję i mu mówił, jak grać. On chce grać, on chce uczestniczyć. Każdy widzimy, że chce podejmować za siebie decyzje. Nikt nie chce za bardzo słuchać innych. Ludzie są przekonani, że wiedzą najlepiej. No ale to też jest inna sprawa, ale wynika z tego, że każdy chce sam podjąć decyzję. Czyli każdy sam chce wyrażać to, czym jest. Tak, ponieważ to jest naturalne. I tutaj jest właśnie tu jest to prawo naturalne, które się nazywa dharma, powiedzmy. I polega ono na tym, że wszystko ma swoje naturalne cechy. Również uwarunkowana żywa istota też ma pewne naturalne cechy, dlatego jest system społeczny wedyjski, który też to jakby rozpoznaje i naturalnie ludzie i tak dzielą się na te 4 kategorie ludzi, tworząc takie całe ciało społeczne. W tym ciele jest głowa, są ramiona, jest tułów i są nogi. I to jest jedność i społeczeństwo i tak dzieli się nawet w naszych czasach, gdzie dharma już jakby nie istnieje, bo wszystko jest sztuczne. Właśnie tutaj zauważamy, w jakich czasach żyjemy, jaki tryb dominuje. Bo ludzie mogą, chodzi o to, żeby nauczyć się rozpoznawać zło od dobra, ciemność od światła, prawdę od fałszu. Tak? Tutaj jest największy problem. Kwestia rozpoznawania. Tak, tutaj jest największy problem, że żywa istota musi nauczyć się rozpoznawać, co jest czym. Bez tej umiejętności ona jest łatwym łupem dla drapieżników i pasożytów, ponieważ to jest taka gra interaktywna, gdzie każdy gracz gra z kimś innym, tak jak ludzie grają z innymi z całego świata na przykład, tak samo tutaj. Tak naprawdę cała w ogóle ten przemysł komputerowy i informatyka i gry komputerowe i tak dalej, to jest wszystko odwzorowanie tego, co jest w naturze naprawdę. Także chodzi o to i są różne jakby sposoby opisywania tej natury. Chińczycy mają jakiś sposób
Aborygeni jacyś mają, Słowianie mają, każde różne ludy mają jakiś taki sposób opisywania. Nauka, czyli ta cywilizacja zachodnia współczesna, też ma pewien sposób opisywania tej wiedzy, ale tak jak mówiłem, ona wychodzi z założenia, że jesteśmy w ignorancji, że jesteśmy w niewiedzy i teraz zdobywamy wiedzę. Natomiast system wedyjski jest zupełnie przeciwny. My mamy wiedzę, bo żywa istota ma wiedzę i ta wiedza po prostu jest zasłaniana, ona jest zapominana. Żywa istota zapomina tą wiedzę, także często się mówi, że my i tak wszystko wiemy. No tak, wszystko wiemy, tylko czy pamiętasz to wszystko, czy masz dostęp do tej wiedzy? No właśnie nie mamy. I na tym polega właśnie iluzja i uwarunkowanie się w tych różnych poziomach ignorancji, że ta nasza wiedza jest zakryta i nie możemy z niej skorzystać. Był właśnie taki jeden Bóg z tego panteonu hinduskiego, Hanuman. To było w poprzedniej Judze, w Treta Judze. Nie, jeszcze w tej poprzedniej, w drugiej, w Treta Judze. Gdzie ludzie żyją po 10 000 lat. To jest ta historia Ramajany. To jest część epopeja, taka wchodzi w skład takiej jakby folkloru i tej tradycji, no nie chcę powiedzieć hinduskiej, tylko wedyjskiej, bo to hinduskie to słowo to jest zupełnie inne jest pochodzenie tego. Także on miał różne moce mistyczne, miał różne siddhi, bo oprócz sukha mamy też, ludzie dążą do siddhi, czyli do różnych mocy. Siddhi to jakby jest taka sukha do najwyższej potęgi. To są po prostu, tu można się cieszyć szczególnie, ponieważ to powoduje, że nie tylko my jesteśmy zadowoleni, ale możemy wprowadzać bardzo duże zmiany. Jest 8 takich głównych mocy mistycznych, siddhi, i ta 8. najwyższa jest taka, która umożliwia komuś robienie rzeczy, które są nawet wbrew naturze, czyli naturalnie to nie może zajść, ale on jest to w stanie zrobić. Czyli na przykład zmartwychwstanie, czy zmienianie ciała, teleportacja, tego typu rzeczy. Nie, no teleportacja to są rzeczy możliwe, to nie jest nic takiego szczególnego. Niższe siddhi, to są te niższe natomiast te najwyższe to powiedzmy zmartwychwstanie albo... Nie, to też jest możliwe. To są te niższe siddhi. Cały czas niższe. Tak. Już nie pamiętam teraz, jest 8 mocy mistycznych, można sobie to wygooglować i znaleźć. Zaczyna się od anima, lagima, prapti, mahima i tam jeszcze 4 następne. I ta ostatnia, już nie pamiętam sanskryckiej nazwy, ale zaczyna się od kama. Kama to znaczy pragnienie, że można spełnić swoje każde pragnienie, czyli zrobić nawet coś wbrew naturze. Ale generalnie, ale to jest bardzo wyjątkowe i takich po prostu ludzi, czy bogów, którzy są w stanie to zrobić, jest bardzo niewielu. Tak? Więc jak już omawialiśmy te 5 cięższych środowisk, w których żyjemy i z którego zbudowane jest nasze ciało i nasz świat, i te światy też niższe, to jest właśnie ten obszar. I są jeszcze, bo jest kilka elementów, które należy brać pod uwagę i tym jednym z nich jest właśnie triguna. Triguna, czyli te tryby. Dobra. Czy te 3 tryby natury, w jakich można funkcjonować. Czyli można, tak jak już zacząłem mówić, albo funkcjonować tak jak współczesna cywilizacja zachodnia. Ona sama przyznaje się do tego, że jest w ignorancji, my nic nie wiemy, teraz musimy zdobywać wiedzę. I ta wiedza jest właśnie, ich sposób jest wstępujący, że oni badają różne rzeczy i dochodzą do jakiejś tam wiedzy. Czyli to jest tamas. Tamas, czyli ignorancja, brak wiedzy, a wiąże się to również po prostu z zanieczyszczeniem, z iluzją. No bo zanieczyszczenie to znaczy coś, co zanieczyściło czystą świadomość i pamięć i wiedzę żywej istoty. Więc wszystko, co zanieczyszcza to i zakrywa, odsuwa na bok, blokuje dostęp, to jest tamasowe.
żeby cieszyć się tutaj, no to trzeba po prostu ustawić sobie przestrzeń w taki sposób, żeby nam było tutaj przyjemnie, tak? Tak jak w mieszkaniu czy gdziekolwiek jesteśmy, każdy jakby chciałby być w takim przyjemnym środowisku. Samochody też kupują ludzie ekskluzywne, no bo lubią siedzieć na skórzanych fotelach wśród przyjemnego otoczenia i w ciszy mknąć 200 na godzinę autostradą, żeby tam im nic nie wiało i żeby mogli sobie szeptem rozmawiać. Także są takie rzeczy możliwe. Także ci ludzie, czy żywe istoty, czy bogowie, no, nawet zwierzęta, na tych wyższych światach to ciała ludzkie występują, ale również występują ciała zwierząt też i te żywe istoty są o wiele bardziej zaawansowane od ludzi tutaj na Ziemi. Tak jak mówiłem, że mieszkańcy tych światów niebiańskich, oni mają nosicieli swoich, podobnie jak w Awatarze, to było przedstawione, które są żywą istotą i to jest po prostu jakiś tam Bóg, który ma ciało jakiegoś zwierzęcia i po prostu jest jakby nosicielem danego Boga. Również różne akcesoria, różne bronie, na przykład łuk, albo jakiś topór, albo różne amulety, różne Przedmioty. tak, które się nosi i tak dalej. To wszystko, tak jak mówiłem, ma swoje serce, bo to jest manas, więc ma swoją tożsamość, więc z nimi można rozmawiać. Już nawet tutaj można rozmawiać po prostu i ze zwierzętami, i z przedmiotami, bo wiemy, że przedmioty, które traktujemy dobrze, odwzajemniają się. Więc jest 400 000 gatunków ludzkich, a we wszechświecie, na tych wszystkich 14 światach i 8 milionów pozostałych gatunków w innych ruchomych lub nieruchomych ciałach. I nagle, jak grom z jasnego nieba, okazało się, że musimy zmienić miejsce nagrywania. A więc kontynuujemy w innym miejscu. Proszę. Także kontynuujemy temat. Tryb tamas wiąże się z ignorancją, wchodzeniem w coraz większą iluzję, dlatego efektem tego jest degradacja, czyli schodzenie w dół. I tutaj wtedy już to nie jest dharma, tylko to jest adharma, czyli coś nienaturalnego, adharma. Czyli to jest nasza obecna sytuacja tego zachodniego społeczeństwa, cywilizacji i tak dalej. Jest adarmiczne, czyli nie jest naturalne, czyli się bardzo szybko degraduje, ponieważ nie ma wiedzy. Czyli tamas to jest po prostu schodzenie w dół, degradacja. Żeby z tamasu wyjść, no to trzeba po prostu trzeba zrobić coś dobrego, bo tak naprawdę to nie zaczyna, bo w tamasie nikt nie wie, co jest dobre. No bo nie rozróżnia, więc tak jak szczególnie teraz, rzeczy dobre uważane są za niedobre, za złe, za niepolecane, za szkodliwe, a rzeczy bardzo polecane i bardzo wznoszące nas do szczęścia są niepolecane. Do szczęścia, do zdrowia, do spełnienia, do osiągania naszych celów. Za pomocą manipulacji słowa, manipulacji narracji ludzie są wprowadzani. Te umysły wysokotamasowe chcą ściągać innych też w dół. Tak, no sami są w dole, ale oni są przekonani, że no bo nie potrafią rozróżniać, więc rzeczy złe biorą za dobre i przekonują potem na siłę innych, żeby tamci też byli dobrzy. Już sam w ogóle ten fakt właśnie przekonywania na siłę jest tamasowy, więc po pierwsze tak możemy rozróżnić, co jest tamasowe, a co jest satwiczne. Satwiczne daje wolną wolę tej żywej istocie na decydowanie, czy ona chce być w tamasie, w ignorancji, czy ona chce cierpieć, czy ona chce się cieszyć. To jest jej wybór, bo to jest jej gra, tej konkretnej żywej istoty. Dlatego jeśli już widzimy, że jest jakieś zmuszanie, albo podstępne zmuszanie, że niby jest wolność wyboru, ale wszystkie wybory są tamasowe, no to jest to tamasowe, jest to typowo tamasowe. Więc żeby wyjść w ogóle z sytuacji, z życia tamasowego, no trzeba działać z wiedzą, ale tej wiedzy nie mamy. Więc tak naprawdę
jedyną rzeczą, którą możemy zrobić, to możemy pomagać tym, którzy mają wiedzę albo jakąś kontrybucję zrobić, coś zrobić dobrego, tak zwany dobry uczynek, wspomóc w naszej ignorancji, wspomóc kogoś, kto nie jest w ignorancji. I wtedy to są dobroczynność, tak zwana Tak, dobroczynność. czyli mówi się o zdobywaniu dobrej karmy, tak w cudzysłowie. Tak. Tylko to nie mylić z tą dobroczynnością tamasową, o której słyszymy i tych różnych filantropach. Wielu znanych ludzi, już abstrahując od tego, że jeśli osoba jest bardzo popularna i jest promowana, no to na pewno nie jest satwiczna, bo żyjemy w tamasie, więc tamas króluje, więc nie pozwoliłby, żeby taka satwiczna osoba była promowana. Więc wszyscy, którzy są promowani w mass mediach czy gdziekolwiek na dużą skalę, możemy na 100% być pewni, że są tamasowi albo służą tamasowej agendzie. Do agendy jeszcze dojdziemy. Także co możemy zrobić? No możemy zrobić jakiś dobry uczynek. I są różne, ale prawdziwie dobry uczynek, czyli satwiczną rzecz możemy zrobić. I tutaj są różne rzeczy. Można na przykład przeczytać książkę, właśnie, która zawiera wiedzę. To już sama czynność jest satwiczna. Można po prostu kogoś podwieźć albo w czymś komuś pomóc, kto na przykład jest osobą satwiczną i na przykład swoim życiem prezentuje satwiczne wartości albo przynajmniej rajasowe, czyli pomaga ludziom jakby się wznosić i osiągać swoje cele. Więc generalnie ludzie tamasowi to tacy, którzy nie wiedzą, co jest czym, dlatego oni pracują dla kogoś, kto wie. I tymi osobami, dla których pracują, są ludzie w pasji, czyli rajasowi, czyli tak zwani biznesmeni, politycy, no nie influencerzy, bo influencerzy są raczej tamasowi, bo oni jakby zależy jeszcze jaką agendę jakby wspierają. Tak, jaką intencję wewnętrzną mają. Ale zazwyczaj influencerzy nie mają własnej agendy, oni po prostu wpisują się w czyjąś agendę, która jest o wiele większa. Nawet do tego stopnia, że nawet tacy, można powiedzieć, duzi gracze, jak na przykład Hitler, ponieważ on miał duże wpływy, wiele osób może myśleć, że on był decydentem i po prostu też swoją agendę jakby realizował, ale tak naprawdę on i tak wpisywał się idealnie w czyjąś większą agendę, a to był tylko jeden z tych elementów, do którego mogli akurat Hitlera wykorzystać. Czyli na szachownicy, powiedzmy, nie był królem, tylko był wieżą, załóżmy. Tak. Grubszą już był rybą, ale nie najgrubszą. Tak, także generalnie całe społeczeństwo cierpi, dlatego jeśli cierpimy, no to co to oznacza? Że jesteśmy w tamasie, że jesteśmy w ignorancji. To jest ta główna przyczyna, ten korzeń tego wszystkiego. Ta pierwotna przyczyna cierpienia jest tamas, to musimy pamiętać. Dlatego największą szkodą, jaką sobie robimy, to jest utrzymywanie się w ignorancji. Więc ci tamasowi ludzie mogą coś zrobić dla ludzi rajasowych, którzy po prostu działają dla siebie i dla własnej rodziny w realizowaniu szczęścia. Tak? Rajas. Raja to znaczy też król. No i król, czyli on króluje. Tutaj właśnie jest ten aspekt kontrolowania swojej przestrzeni. No bo ludzie w tamasie nie kontrolują swojej przestrzeni. Oni oddali swoje decyzje innym, więc a ich ciała i własność też jest przejęta przez innych. Oni nie są suwerenami, oni nie mają nic, nie mają ziemi, nie mają, za wodę muszą płacić, za ogień, ogrzewanie, gaz ziemny na przykład też muszą płacić. No, wszystkie rzeczy, które generalnie są naturalnie, są za darmo, oni muszą płacić. Mało tego, oni muszą również robić rzeczy ze swoim ciałem, tak jak im ktoś powie. Czyli również tracą kontrolę nie tylko nad swoją przestrzenią, tą dalszą, ale tą najbliższą, czyli własne ciało fizyczne i również umysł, czyli ten umysł materialny.
czyli przestrzeń eteryczna, myśli i tak dalej. Przecież często słyszymy, że większość myśli to nie są nasze własne, to są różne technologie, które nadają ludziom pewne myśli. Lub ideologie jakieś. No i ideologie. No, wszystko zaczęło się od ideologii, gdy był postęp w tej tak zwanej technologii tamasowej, to wtedy zaczęto też wykorzystywać to Kontroli umysłu. do kontroli umysłu poprzez ideologię i różne inne narzędzia. A wcześniej religię. Tak, a wcześniej religię albo jakieś tam wierzenia, przekonania. Tak. No ale tak czy inaczej, religia to nie jest to samo co dharma, czyli naturalność. Także kultura wedyjska to jest kultura dharmiczna, czyli ona jest naturalna. Ale jeszcze dokończę ten temat. Także to są ludzie tamasowi, którzy nie mają nic, czyli nic nie posiadają. Zgodnie z tym współczesnym hasłem nie będziesz miał nic i będziesz szczęśliwy, tak? Niewolniku. I ten niewolnik się na to zgadza. I również ich własne ciało też nie mają nad nim kontroli. A już w ogóle o dostępie do serca i do jakiejkolwiek tam duchowej wiedzy to w ogóle dla nich to jest abstrakcja, coś co w ogóle nie istnieje. W najwyższym wypadku oni po prostu sięgają dla nich duchowość to jest właśnie eter. Czyli przeczytanie książki, pójście do teatru i tak dalej. To jest dla nich duchowość, czyli pewna czynność dla umysłu, dla myśli. Dla uczucia może też. Takiego wzniosłego, typu podziwiać coś, na przykład piękny obraz. No, można tak powiedzieć, tylko to uczucie tak naprawdę ono bardziej, uczucia to już właśnie z uczuć korzystają ludzie satwiczni, no i na początek rajasowi, bo czują się dobrze, doprowadzają się do jakiegoś takiego stanu wygody właśnie, są w komfortowych warunkach, mają piękne ciało, piękne ubrania, piękne wnętrza, są zdrowi, długo żyją, dbają o to, mają pieniądze, żeby płacić ludziom, żeby po prostu mieć obsługę do swojego ciała i do swoich różnych ambicji, które chcą realizować, celów. Także to jest degradacja, to jest wzrost, rajas, ale ten rajas szybko się kończy, bo jak wiemy, funkcją domyślną w tym wszechświecie jest entropia, czyli degradacja, niszczenie. Naturalnie wszystko niszczeje z biegiem czasu. Także to jest dodatkowy właśnie czynnik jeszcze na to wszystko, który wpływa, to jest kala, czyli czas. Bo wiele osób mówi, że czas nie istnieje. To oni może mają na myśli to, jak czas upływa w pewnych sferach, jak się wchodzi w różne bańki, na przykład przestrzeni czy środowisk, tam czas inaczej upływa. Ale tak naprawdę czas istnieje i ma wpływ na różne rzeczy, ponieważ często też mówią ludzie, że przeszłość nie istnieje, nie ma przeszłości, żyjemy tylko w teraźniejszości, nie ma przeszłości. Może być to w pewnym sensie pomocne, żeby jakby nie absorbować się przeszłością, ale ona i tak istnieje. Sam fakt, że mamy to fizyczne ciało jest dowodem na to, że zrobiliśmy coś kiedyś i to jest konsekwencja. Urodziliśmy się w takich warunkach, jesteśmy człowiekiem, a nie pająkiem, bo moglibyśmy być pająkiem, gdybyśmy na to sobie zasłużyli. Więc można być kamieniem, można być w różny sposób uwarunkowany. Więc czas ma wpływ i przeszłość ma wpływ, tylko nie musimy się jakby tym za bardzo przejmować ani koncentrować na tym, bo tutaj w tej grze chodzi o to, że my swoją świadomością wywołujemy zmiany na tym polu. I tak naprawdę im głębiej wchodzimy w tą iluzję, jak mówiliśmy wcześniej, tym tej wolnej woli mamy mniej, tym mniejsze zmiany możemy powodować. Także te zmiany, które już jakby zaszły i karma ma różne fazy, tak jak ziarno. Coś może być w fazie ziarna, to ziarna może wykiełkować i wtedy już jest kiełek, to już zaczyna się coś dziać, ten kiełek wypuszcza liście, potem jeszcze pojawia się kwiat i potem się pojawia owoc. Jest tak samo karma, ona nie jest jakby natychmiastowa i ta karma, ona jest przenoszona
z życia do życia, z ciała do ciała, że tak powiem, z wcielenia do wcielenia, w czymś, co przechodzi do innego ciała, tak? Czyli to ciało, które mamy, powiedzmy, jest zbudowane z tych 5 elementów, ale tym 5. elementem, który jakby nam towarzyszy, to jest ta dusza, czyli ta przestrzeń energetyczna, w której są też różne myśli, różne kontrakty, różne zapisy, wszystko to, co działo się w przeszłości i co teraz na nas oddziaływuje jako nasza karma, to przenosimy w tym, co nazywamy dusza. Czyli w tym takim właśnie najbliższym ciału fizycznego elemencie, czyli w tym eterze. Natomiast przestrzeń serca, no to tutaj też jest zapisywana karma i serce to nie oznacza, że ono jest od razu krystalicznie czyste, bo to jest nadal element wielkiej iluzji i uwarunkowania. I tutaj to nie jest czysta świadomość, to jest po prostu serce. Ludzie są przekonani, że jak już ma się dostęp do przestrzeni serca, to już jest boskość i to już jest duchowość i to już jest czystość. Nieprawda. Bhagavad Gita mówi, że są 2 natury. Natury boskie i demoniczne. Czyli nawet w światach wyższych, w tych światach niebiańskich też są 2 rodzaje ludzi, tak, czy istot. Te, których serce jest czyste, czyli w zgodzie z naturalnym biegiem rzeczy, czyli z dharmą, i to, których jest nieczysty, czyli którzy idą według adarmy, czyli coś, co jest nienaturalnego, czyli oni chcą wprowadzać własne zmiany, bo zmiany tutaj zachodzą, a oni chcą komuś narzucać właśnie te zmiany, gwałcąc wolną wolę, dlatego narzucają im adarmę, czyli zachowania nienaturalne. I tak jak widzimy, obecnie człowiek nie jest naturalny, czyli dziki tak naprawdę. Naturalnych ludzi można zobaczyć właśnie w dżungli, w jakichś naturalnych, odosobnionych od cywilizacji miejscach, gdzie ludzie żyją naturalnie i dziko. Więc dzikość jest darmiczna, dzikość jest naturalna. Teraz jest uznawane, że to jest właśnie coś złego, czyli zgodnie z tą zasadą przeinaczania na odwrót, mówienie, że dobre jest złe, a złe jest dobre, no bo ludzie nie potrafią odróżniać, co jest czym i można powiedzieć. Właśnie nie mają tej umiejętności rozróżnienia. No i nie mają tej wiedzy, tej jakby tego opisu, tej matrycy, która wyjaśnia, co jest czym. Bo tak jak mówiłem, są różne opisy rzeczywistości w różnych kulturach ludzi. Był nacisk na yin, yang i tak dalej. Gdzie tu jest ten yin, yang? No on gdzieś tutaj jest, to wszystko jest. Tutaj wszystko jest, tylko to jest tam inny aspekt. Ale to wszystko jest, więc Wedy, ponieważ one pochodzą od pierwotnego Stwórcy, ponieważ wiedza ta jakby schodzi z góry, ona nie wstępuje, tylko ona wstępuje. No, razem z pełną wiedzą świadomość, czyli ta wiedza, ona już istnieje, my po prostu jej nie znamy. Więc to jest wedyjski przekaz, to jest ten przekaz, który opisuje rzeczy takie, jakimi są. Jest to po prostu instrukcja obsługi do produktu, który został nam przedstawiony jako wielka gra Mahamaya, wielka iluzja. Jeśli nie wiemy, jakie tutaj panują zasady, no to w tą grę można po prostu grać, ale nawet nie wiemy, dlaczego po prostu tracimy punkty, dlaczego trafiamy w miejsca, w które nie chcemy trafiać, no bo nie znamy, jak to funkcjonuje, dlatego to wszystko należy poznać. Dlatego jest właśnie ten pierwszy punkt, o którym mówię, czyli rozpoznawanie, co jest czym. Czyli ludzie tamasowi to już opisałem, jak się zachowują, także oni generalnie już stracili wolną wolę, stracili wszelką własność i nawet kontrolę nad swoim ciałem, znaczy decyzyjność nad swoim ciałem. I została im niska ryżu. Tak. Chociaż mówi im się i oni w to wierzą, że oni przecież mają wybór, no bo jest demokracja, oni to wybrali. Oni to wybrali. Wybierasz tego czy tego? Tak, no ale wszystkie wybory są tamasowe. Więc jeśli uda się takim osobom, bo większość ludzi teraz cierpi tak naprawdę, no bo generalnie jest cierpienie, więc wiadomo, że króluje tamas. Ale nie wszyscy cierpią, jest taka mała grupa ludzi,
jakiejś tam elity i również ludzi bogatych, tak bardzo zamożnych, którzy są właśnie rajasowi, czyli są królami własnej przestrzeni, czyli oni kontrolują tą swoją przestrzeń. Oni się nie godzą na te różne niewolnicze systemy, na które się tamasowi ludzie godzą. Oni chcą tworzyć własną przestrzeń, więc oni są królami. I naturalnie też w tym takim prawie naturalnym, jak omawiacie z innymi ludźmi, to są właśnie takie osoby jak ludzie z rodziny królewskiej, jacyś książęta, księżniczki i tak dalej, które mają swoje własne jurysdykcje, jak Monaco, San Marino i tak dalej. To są ludzie suwerenni, to są ludzie rajasowi. No i oczywiście do tej grupy też dochodzą licznie sprytni ludzie, którzy wzbogacili się. O wiedzę. Tak, nie na przestrzeni i przede wszystkim o zasoby, o pieniądze. No, bo teraz ta gra została jakby sprowadzona do tego, że ten, kto ma najwięcej pieniędzy, może wprowadzać najwięcej zmian w tym polu. Do pewnego stopnia oczywiście, bo pieniądze i tak jeszcze nie wszystko. Tak naprawdę najważniejsze są co? Relacje. Czyli ci, którzy mają odpowiednie relacje, oni mogą największe zmiany wprowadzać. I oni żyją według złotej zasady. Złota zasada brzmi tak, że ten, kto ma złoto, ten wprowadza zasady. Tak. The golden rule, the one who's got the gold rules. Jest. Więc, ale tak naprawdę ponad pieniędzmi, czyli ponad tym złotem są relacje. I to też wiemy na przykład, że ludzie, którzy już od urodzenia, od dziecka, oni na przykład są przygotowywani na liderów państw, liderów duchowych i tak dalej. Oni mają odpowiednią genetykę, oni są już po prostu wprowadzani w to, nie od tego wcielenia, tylko jeszcze wcześniej, albo te dusze są po prostu przywoływane. Rodzą się właśnie w takich rodzinach tamasowych i oni są już prowadzeni na liderów. Oni są przygotowani i to też oni nie muszą mieć pieniędzy, oni mają relacje. I te relacje nie muszą być z tego wcielenia, to mogą być relacje z poprzednich wcieleń, szczególnie z poprzednich wcieleń. Tak naprawdę to, co my osiągamy tutaj, to jest to naprawdę bardzo mały procent tego, co my naprawdę mamy i tych relacji i zasobów i naszych w ogóle możliwości i naszej karmy ogólnie. Jednym słowem można powiedzieć karma. Nasza karma z poprzednich wcieleń jest po prostu tak duża, że ona do tak dużego stopnia kontroluje to obecne wcielenie, że to obecne wcielenie jest jakby już zaplanowane. Dlatego można je odczytać za pomocą astrologii, czyli Jyoti Shastra, jest taka wiedza wedyjska, gdzie można po prostu odczytać na podstawie wpływów różnych planet, tych ciał niebieskich, co to jest za osoba, jaką ona jakby ma agendę, kim ona jest i jak będzie wyglądać jej życie. Bo to już zostało wcześniej zaplanowane. Także to są ludzie rajasowi. Także obecnie są tacy jakby nowobogaccy, czyli oni się wzbogacili już teraz tylko w tym życiu, mają te pieniądze i oni też do pewnego stopnia cieszą się szczęściem. Sukha, tak? Przy czym tutaj może bardziej, tak czuję, nie chodzi o takich, którzy powiedzmy po trupach się wzbogacili, tylko w wyniku zrozumienia pewnych spraw wyewoluowali i przez to doszli do tego poziomu. Tak, ci, którzy doszli sami, bo jeśli na przykład oni są w pozycji rajasowej, czyli królewskiej, czyli królują, czyli są politykami, jakimiś kontrolerami, ale to jest na mocy jakichś kontraktów i ich jakby przeszłości jeszcze z poprzednich wcieleń, czyli na poziomie manas, no to wiadomo, że oni do tego nie doszli, to jest im dane na tacy. Tak samo jak pewnym ludziom jest dane na tacy dojść do bogactwa, bo oni mają tyle dobrej karmy, tej tak zwanej sukriti, że oni po prostu znajdują się w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu i tylko organizują, i tylko łączą sznurki. I tylko tam są nawet, bo na przykład są czyimś dobrym przyjacielem, znajomym albo krewnym. Tylko to wystarczy, nawet nie muszą być zbytnio twórczy, tak jak rajas. Więc to są ludzie na pozycjach rajasowych, ale oni są tamasowi. Czyli konsekwencja, no bo konsekwencją tamas jest, musimy pamiętać, jest dukkha. Konsekwencją rajas jest teraz sukha, ale następnie jest dukkha. Więc ta rajas, jeśli ona się nie
utrzyma na tym właśnie poziomie, a utrzymać się można tylko dzięki której z trzech gun? Sattwa. Sattwa. Czyli sattwa utrzymuje na tym wysokim poziomie i wtedy oni są w stanie się utrzymać. Czyli ci rajasowi, którzy teraz się cieszą, w tym życiu powiedzmy się cieszą, najprawdopodobniej będą doświadczać po śmierci dukkha, no bo po pierwsze wypalili, czyli skorzystali z tych sattwicznych, karmicznych zasobów, czyli opróżnili swoje konto tych zasług, więc co im pozostało? No, generować nowe, a to co im pozostało, bo skutecznie się przed tym bronili, to jest tamas, czyli cierpienie. Czyli jak tutaj to życie się kończy, to ciało się kończy i z tym ciałem oni tracą wszystko. Ten cały rajas oni tracą. I zaczynają w następnym życiu od nowa. Od nowa to znaczy nie od tabula rasa, czy czystej kartki, bo już mają jakąś przeszłość. Właśnie w tym życiu tą przeszłość wygenerowali. Na przykład wzbogacili się na jakichś tam biznesach, które polegają na zatruwaniu ludzi albo nakłanianiu ich do jakichś tam rzeczy, czynności, które są adarmiczne, które powodują degradację. Bezpośrednio generowali złą karmę, czyli sobie z konta nadużywali swojego konta bankowego, powiedzmy, nie? Natomiast jeżeli żyli sattwicznie, to wtedy generowali dalej in plus, czyli wykorzystywali swoją pozycję tą suwerenności tutaj. Znaczy rajasowi? Tak, jeżeli taki rajasowy człowiek, który on nie jest w stanie funkcjonować sattwicznie, to już dodano wstępnie. Sattwiczni ludzie są w stanie funkcjonować sattwicznie. Jak mówimy o rajasowych, to oni nie są w stanie robić tego. Dlatego wszystko oni... Wiadomo, że to jest mieszanka, to nie jest 100% wszystkiego, ale są domieszki. Ale mówimy o dominującej domieszce trybu, w jakim funkcjonują, to jest zawsze rajas. Dlatego oni są w niebezpieczeństwie, ponieważ z jednej strony są podgryzani przez rajasowy tamas, czyli tych swoich konkurentów, albo konkurentów jeszcze z wyższych światów, tak, z tych eterycznych, znaczy wyższych w sensie od skuteczności, ale niższych w sensie gun. Tak. Że są tamasowe serce. Czy tamaso, no ale nawet w eterze, jak już mówimy o tych różnych cywilizacjach, które teraz mają wpływ na Ziemię, bo jak mówiłem, anioły, bogowie i tak dalej jakby nie pokazują się w tym świecie w obecnej Kali-judze, to było kiedyś. Także teraz pokazują się cywilizacje i tak jak mówiłem, one wypełzły na Ziemię właśnie w rejonie Bliskiego Wschodu, tak, bo wszędzie indziej to były raczej sattwiczne cywilizacje, na kontynentach amerykańskich też były dosyć zaawansowane rajasowe kultury, które były bardzo zaawansowane, złote miasta i tak dalej. Puma, Tunka, miasta gdzieś wysoko w górach zbudowane z olbrzymich 200-tonowych bloków, które w ogóle tam nie występują. No na wschodzie również. Tartaria przecież potężny kontynent, który został wymazany. Ale takie pytanko, w takim razie ludzie sattwiczni z czego się wywodzą? Z tamasu czy z rajasu raczej? Z czego można się wyłonić taki sattwiczny? I z jednego i z drugiego, ale przez rajas. No bo nie można bezpośrednio z tamasu, bo tamas to oznacza ignorancję i bierność. I brak suwerenności. Trzeba mieć suwerenność, żeby coś zadecydować za siebie. Więc oni muszą dojść do rajasu, czyli do suwerenności, żeby powiedzieć stop, to jest moje pole, bo tak naprawdę chodzi tutaj o pole przestrzeni, jakie się kontroluje. Tak? Tutaj gra polega na tym, że każdy próbuje zagarnąć jak największe pole na tej planszy. I to jest właśnie ta plansza i to są te pola. Także również umysły, ciała ludzi, no w ogóle ciała Ziemi, tak, powierzchnia Ziemi i tak dalej, wszystkie elementy, woda, ogień, powietrze, to jest też wszystko kontrolowane. Dwutlenek węgla, tak, teraz to kontrolują i tu tamasowe agendy wprowadzają różne narracje, które też kontrolują powietrze, no i oczywiście eter jest kontrolowany przez, jak to powiedzieć... Dezinformację, a konkretnie jak to się nazywa? To, co na Zachodzie powstało,
nie ezoteryk, ten New Age, Okej. na przykład New Age i różne takie inne ideologie pseudoduchowe, które niby są duchowe, ale tak naprawdę tam czekają tamasowi agenci gotowi do podpięć tylko. Także są różne seanse, gdzie ludzie po prostu tracą świadomość, ktoś ich na przykład dotyka i oni już czują, interpretują tak. Hipnoza. Oni nie wiedzą, co się dzieje, oni myślą, że mieli kontakt z Bogiem, cokolwiek to dla nich znaczy, a zostali na przykład podpięci albo zostali uleczeni, ale to uleczenie nie wiemy, ile będzie ich kosztować w przyszłych wcieleniach, tak? Także to, że ktoś kogoś leczy, że jest uzdrowicielem, to jeszcze wcale nie oznacza, że on jest satwiczny. On po prostu leczy ludzi, ale ci ludzie potem przez następne wcielenia będą bardzo cierpieć. I on na czele z nimi. Bo każdy przywódca bierze 1/6 karmy swoich podwładnych. Także tutaj zaznaczam dla ludzi radzasowych, czy tych wszystkich przewodników, liderów duchowych, religijnych i tak dalej, czy każdego, który próbuje wokół siebie zgromadzić zwolenników, jeśli im na przykład coś tam wykłada, czyli ich jakby, już nie chcę powiedzieć programuje, ale ich informuje albo przedstawia im coś, to co im przedstawia i to jaką konsekwencję oni odbiorą za to, kierując tam swoją uwagę, on odbiera 1/6 tej karmy. Za to, że on to zrobił, że jest decydentem, bo tam jest jeszcze 5 innych osób, które też w tym uczestniczą. Z tym, że tutaj wszystko zależy od intencji, bo na przykład Leszek Żądło, on zawsze mówi, że każdą taką większą rzecz należy robić po oczyszczeniu swojej intencji. Czyli jeżeli coś z dobrą intencją ktoś robi, to wtedy tej karmy nie zbiera. Może tak być, nie? Przecież intencja na przykład z góry może spłynąć. Ale tylko w pewnych przypadkach, ponieważ tak naprawdę większość tamasowych agent, ludzie wykonywane jest rękoma ludzi tamasowych z dobrą intencją. Czyli ci wszyscy, którzy na przykład zbierają dotacje na research, jak to powiedzieć po polsku? Na raka, badania. Tak, badania raka i te wszystkie inne takie już odgrzewane kotlety, te tematy, przecież tych sposobów uzdrawiania się jest tyle. Sprawa. Jasna sprawa, że w Tamasie, w całym tym zbiorze wszystko to jest takie kręcenie się w karuzeli w kółko. Natomiast gdy już jest pewien rodzaj świadomości i człowiek sam może zrobić introspekcję w siebie i odczuje swoją dobrą intencję tak wewnętrznie, to już jest jakby inny poziom intencji. Taki bardziej czysty. O to mi chodzi. Tak. Dlatego mówię, nie każda intencja. Bo tak naprawdę wszystko może być w 3 gunach natury. Intencja może być tamasowa, radzasowa i satwiczna. Nawet strach może być tamasowy, radzasowy i satwiczny, chociaż generalnie strach jako strach, lęk jest tamasowy. Ale może być radzasowy strach, który na przykład pobudza do działania i do ucieczki, i do zmiany na przykład. Tak. Albo może być strach satwiczny nawet. Domyślasz się, jaki to może być strach? Na przykład ktoś czuje, że musi się wynieść z danego rejonu, bo przyjdzie niedługo wojna. To jest raczej tamasowy, bo wojna to jest rzecz, która wpływa na jego ciało fizyczne i tak dalej, czyli to jest tą sferę radzasową, która jest odpowiedzialna za cieszenie się doczesnym życiem. Ale satwiczny strach jest na przykład strach przed wejściem pod wpływ ignorancji. To jest satwiczny strach. Dlatego osoby satwiczne można rozpoznać po tym, że one nie mają żadnych relacji z ludźmi tamasowymi i z tamasowymi agendami. To jest ich właśnie strach. Oni się boją zadawać z nimi, w sensie takim, boją się. Oni nie czują, że tak powiem, strachu, tylko to jest taki strach bez strachu, nie? Czyli taka obawa, czyli na zasadzie że jak ja to zrobię... Na zasadzie nie podchodzę w ogóle, bo szkoda czasu, szkoda w ogóle tej relacji. Tak. Także ludzie satwiczni, właśnie, czyli byli ludzie tamasowi, radzasowi, już trochę opowiedziałem o nich
I teraz ludzie radżasowi właśnie mają wybór, albo z powrotem wejdą pod wpływ tamasu, napotkają na jakichś pasożytów czy drapieżników i z powodu braku wiedzy staną się ich ofiarą, albo po prostu ich zasoby, pieniądze się skończą, albo po prostu ich życie się skończy i zacznie się nowe wcielenie i będą musieli zaczynać zbierać pieniądze od nowa, a mają tam pełno różnych konsekwencji tamasowych poprzednich czynów. Więc dla nich jest właśnie sytuacja albo teraz upadną, albo się wzniosą. Jak się nie wzniosą, to upadną. O to chodzi. Tak. Więc powinni się wznieść, więc powinni korzystać z towarzystwa osób satwicznych. Oni jeszcze nie są satwiczni, bo nie są w stanie tego zrobić. Tu jeszcze jest taka rzecz jak stan. Stan to jest coś, co jest bardzo istotne. To się nazywa bhava w sanskrycie. Tutaj akurat w tych rozważaniach takich materialistycznych, powiedzmy, no to ten stan to się odnosi właśnie do tego stanu, czy jest się suwerenem, czy nie. Czy się poddajesz, czy po prostu sam decydujesz o swoim losie. Anastazja właśnie mówiła, że obecnie ludzie są ofiarami swojego losu, a kiedyś naturalnie każdy był kreatorem, twórcą własnego losu. Bo to nie jest tak, że teraz właśnie ludzie właśnie mówią o tej złej karmie, że wszystko jest jakby zdeterminowane już poprzez tą starą karmę, ale w ich przypadku oni oczywiście, no bo są satwiczni, więc ta karma generalnie jest dobra, dlatego w ogóle się narodzili w kulturach zachodnich. Nie mówię o tych ludziach satwicznych, o których Anastazja mówiła, że kontrolują swój los, jakby tworzą swój los, to właśnie oni żyli satwicznie pokolenie po pokoleniu i rodzili się właśnie w społeczeństwach wedyjskich, czy wedruskich, czy jakichś tam... Tam, gdzie od razu od urodzenia mogli zdobyć tą wiedzę. Tak. I kontynuować, wzrastać dalej. Tak, no i takie właśnie dusze zostały przyciągane. No tutaj właśnie może powstać pytanie, jak to się dzieje, że społeczeństwo się degraduje. No właśnie Anastazja też o tym wspomniała i to jest też na samym początku Bhagavad Gity. Arjuna nie chciał walczyć na początku, bo jego argumentem było właśnie to, że nastąpi degradacja kobiet, bo ci wszyscy darmiczni wojownicy, którzy zginą, tam ich było miliony na tym polu Kurukshetra. Jeśli oni zginą, to kobiety będą bez opieki. Tak. Więc kobiety muszą być pod opieką. Jeśli nie są pod opieką, to tworzy się niepożądana populacja, czyli właśnie tamasowe dusze mają możliwość narodzin. Bo w innym wypadku tutaj cały czas by była tak zwana ta satya yuga, już powiedzmy tak w cudzysłowie, po prostu te lepsze czasy byłyby cały czas, ale dlaczego ich nie ma? No bo pojawiają się dusze, które są zdegradowane. Tych kontrolerów, tych panów Rajasu jest tak naprawdę ilościowo bardzo mało w stosunku do całego społeczeństwa, więc to całe społeczeństwo mogłoby ich przeważyć i odstrzelić. I po prostu jakby własną agendę narzucić, tak. Natomiast nie są w stanie tego. Dlaczego? No bo są w tamasie, są w ignorancji. Więc oni nie dbają o zasób własnej wiedzy. Dlatego są w tamasie i dlatego właśnie na to zasługują. Z powodu tej głupoty. Oczywiście czasami to cierpienie jest nieproporcjonalnie duże do niedociągnięcia, bo czasami wystarczy moment nieuwagi, dlatego trzeba być uważnym, bo jest jakieś niebezpieczeństwo. Ktoś przez nieuwagę po prostu zaciągnął jakieś kontrakty i potem wszedł w relacje z tamasowymi istotami i cierpi. Więc konsekwencja jest naprawdę bardzo duża. Dlatego najważniejszą rzeczą, dlatego jedyny strach, jaki powinniśmy mieć, to strach przed ignorancją. Powinniśmy się edukować, powinniśmy wiedzieć, co jest czym i potrafić to rozróżniać. I wtedy będziemy mogli postawić na swoim, czyli stać się suwerenem,
przejąć kontrolę nad własnym ciałem i nad własną przestrzenią, czyli też mieć, kontrolować swoje ciało, nie dać się po prostu faszerować ani ubezwłasnowolniać, tak? I jednocześnie można jakby wpływać na ziemię, wodę, ogień, powietrze i eter i ostatecznie właśnie na swoje serce. Bo chodzi o to, że w postępie duchowym, rozwoju duchowym tak naprawdę najważniejsze jest oczyszczanie serca, nie to. To jest jakby taka duchowość właśnie dla ludzi tamasowych, czyli ten tak zwany New Age. Dla nich duchowością jest po prostu przejmowanie kontroli nad tymi elementami i kontaktowanie się z sercem. No i nawet jeśli, abstrahując od tego, ale to już musiałoby być rajasowe, żeby ten kontakt z sercem był, bo jeśli jest to tamasowe, to tego kontaktu z sercem nie ma, to jest po prostu jakieś podpięcie tamasowych istot i agent. Także już jakby tego podpięcia, kontaktu z sercem tutaj nie ma, jest tylko podpięcie, także oni są zamknięci. Muszą być rajasowi, czyli muszą być suwerenni i muszą działać, czyli nie mogą być bierni, muszą po prostu jakiś wysiłek wykonać. Nie mogą być leniwi, czyli lenistwo to też jest właśnie przyczyna cierpienia tak naprawdę i ignorancji. No bo są leniwi. Po co ja mam wnikać? Niech ktoś za mnie zadecyduje. Oni są mądrzejsi ode mnie. No i potem wiemy, jak ludzie wychodzą na takim myśleniu. Dlatego muszą myśleć za siebie i wtedy mogą nawiązać kontakt z sercem i tutaj właśnie korzystając właśnie z wiedzy satwicznych ludzi. A ludzie satwiczni nie wchodzą w tą walkę dobra ze złem, bo to jest zło, a to jest dobro. Czyli to jest to, które generuje dukkha, to jest to zło, a to jest to, co generuje sukha, to jest to dobro, ten rajas i te wszystkie agendy i wszystkie istoty i ludzie, którzy są w tym trybie, funkcjonują. To jest to tak zwane dobro. Natomiast ludzie satwiczni, oni nie walczą, oni nie są po żadnej stronie, do pewnego stopnia oczywiście, zawsze wspierają tych, którzy są otwarci na wiedzę i ponieważ naturalnie są pełni współczucia i jakby tylko, że to nie jest tak, że oni czują za innych, bo oni nie przejmują tego uczucia, tylko oni rozumieją, czyli oni akceptują, oni właśnie tą wolną wolę im dają. Aha, ty cierpisz, widocznie zasłużyłeś sobie na cierpienie, więc ja to akceptuję, ja nie mam z tym problemu, ja na siłę nie będę cię jakby uszczęśliwiał. Także tacy są ludzie satwiczni, dlatego generalnie oni są trochę wycofani. Trudno ich w ogóle rozpoznać, bo oni przypominają z pozoru ludzi tamasowych, bo oni się tutaj są trochę bardziej bierni, ale ta bierność polega na tym, że oni są bierni na tym poziomie, natomiast są bardzo aktywni na poziomie serca i buddhi. A tego już nie widać. Ci ludzie już tego nie widzą, dlatego oni myślą, że oni są tamasowi. Natomiast oni są bardzo aktywni na poziomie serca, którego nie widać i oni żyją jakby we własnym świecie i to pole, wtedy oni są w stanie sprawić, że to pole zewnętrzne nie jest już takie istotne, bo to pole zewnętrzne, tych 5 elementów, czyli to ciało zewnętrzne, ubranie i tak dalej, przestrzeń, dom, środowisko, kraj, w jakim mieszkam i tak dalej, to wszystko to jest te 5 elementów, tak? Czyli to są te nisze. Natomiast przestrzeń serca, ktoś może po prostu siedzieć gdzieś tam w rowie, w jakimś nieczystym miejscu, a być po prostu bardzo szczęśliwym, mieć duże moce i pracować duchowo na po prostu nawet wyjście z tej wielkiej iluzji, ale to już jest wyższy poziom. Ale przynajmniej mają kontakt z sercem, więc są szczęśliwi. Więc to sukha oni mają, ale nie potrzebują do tego zaprowadzać zmian w tym polu na tych niższych środowiskach. Także tacy są ludzie satwiczni. Okay. I właśnie dlatego jest polecane, że ta wszelka dobroczynność i tak dalej, to powinna być skierowana dla ludzi satwicznych, bo dobroczynność też jest w różnych naturach, tak jak mówiłem, wspieranie po prostu ludzi tamasowych i tamasowe agendy jest dobroczynnością w gunie ignorancji i generuje złą karmę. Dlatego trzeba
wspierać tych ludzi, którzy są jakby ponad tym wszystkim, a co najmniej przynajmniej radżasowych, którzy chcą pomagać innym do osiągnięcia sukha. Ale sukha nie jest tutaj najwyższym celem w całej tej grze, bo to jest tylko stan, który jest nam potrzebny, żeby w ogóle być sobą i funkcjonować i móc coś więcej osiągnąć. Więc generalnie nie można być w tamasie, nie można być w nieszczęściu. Jak się praktykuje życie duchowe, trzeba się utrzymać w tym stanie szczęścia i do tego jest potrzebne zamiast właśnie tych radżasowych atrybutów i tych przyjemności, to wykorzystuje się shanti, czyli stan spokoju. Tak? Czyli ten spokój, czyli przebywanie w przestrzeni serca, jakby już im to sukhę gwarantuje i ci ludzie wtedy już nie mają takich ambicji materialnych, zbyt dużych, tylko na tyle, na ile są one jakby potrzebne jako taka potrzeby po prostu fizyczne i emocjonalne, może jakieś psychiczne, żeby w ogóle funkcjonować, żeby się utrzymać w tym stanie shanti. Ale nawet jakby wokół nich była wielka wojna i co by się działo i po prostu byłyby krzyki rozpaczy, płacz i tak dalej, to dla nich to jest też duża próba, ale oni nie powinni się tym za bardzo absorbować. Tylko oczyszczać pole na poziomie tutaj górnym. Tylko pracować nad sobą. Chodzi o to, że najpierw trzeba pomóc sobie. Bo jak można pomóc innym? Właśnie tu jest ten dylemat. Czy powinniśmy pomagać innym, czy powinniśmy być egoistyczni i skupić się na sobie? Powinniśmy pomagać innym, ale żeby to robić, musimy być w stanie. Musimy być w stanie, dlatego najpierw pomagamy sobie doprowadzić się do konkretnego stanu. I ten stan właśnie jest osiągany poprzez praktykę. Czyli jest coś takiego jak praktyka, czyli sadhana. To jest też takie słowo sadhana. Sadhana. Czyli to jest coś, co praktykujemy i to nas wprowadza w stan. Czasami na jakichś filmach albo przy jakichś wydarzeniach bohater na przykład zamyka oczy, skupia się, koncentruje wewnątrz i potem otwiera oczy i jest gotowy na przykład do jakiegoś działania. Czyli on wszedł na przykład w jakiś stan, musiał ten stan osiągnąć, żeby coś wykonać. Także ten stan osiąga się poprzez praktykę, czyli taką codzienną praktykę, czyli sadhany. Tak jak pianista musi praktykować wiele godzin i potem jak zagra, no to każdy wie, że on musiał dużo praktykować, żeby tak zagrać albo zaśpiewać, czy cokolwiek. Więc on jest już w stanie zagrać. Można wtedy spytać, czy jesteś w stanie tak zagrać? Nie jestem, czyli ten stan jest w nas, a ktoś inny jest. Czyli on musi mieć ten stan w sobie, czyli te stany my posiadamy w sobie. One, tak jak mówiłem, są zapisane, zależy jaki to jest stan, ale jeśli jest to stan satwiczny, no to jest zapisany w tych, w ogóle na każdym z tych elementów, bo każdy z tych elementów jest czysty, naturalny, czyli ich ciało nie jest zanieczyszczone ani poprzez złe odżywianie, ani poprzez złe myślenie i nawyki, czy palenie papierosów i tak dalej, patrzenie się w monitor, czyli ten ogień, po prostu oni się patrzą w słońce, no bo to, co do nas wchodzi, często się mówi, jesteśmy tym, co jemy. No więc jemy również światło, jemy powietrze, jemy przestrzeń eteryczną, czyli te wszystkie narracje, które jemy po prostu, to one doprowadzają nas do pewnego stanu. Dlatego osoba satwiczna, ona jest bardzo uważna, żeby nie wchodzić w niskie stany. A jak się wchodzi w niskie stany? No musimy wiedzieć właśnie, jak to zachodzi, że ktoś wchodzi w niski stan. Pierwszym krokiem jest uwaga. Wystarczy, że kierujemy swoją uwagę na tamasową narrację, tamasową osobę albo jakiś tamasowy przedmiot, nawet tamasowy zapach, tamasowe cokolwiek. Tutaj jest pięć naszych zmysłów. Cokolwiek tamasowe, jeśli koncentrujemy się na tym, czyli na przykład jakiś obraz i tam płynie jakaś narracja, czyli po prostu jakieś nagranie, jakiś film, albo ktoś coś nagrywa, albo ktoś coś mówi po prostu i to słuchamy, czy to na żywo, czy z monitora. Jeśli już kierujemy na to swoją uwagę,
to wchodzimy w ten stan. Po pierwsze, żeby w ogóle zrozumieć, o czym ta osoba mówi, musimy być na podobnej częstotliwości, żeby w ogóle zrozumieć, o czym on mówi. Tak? Czyli Więc trzeba musimy zejść. Tak. Więc ludzie satwiczni albo ci, którzy aspirują do utrzymywania się w tych wysokich satwicznych stanach, oni właśnie robią coś takiego, co się nazywa zarządzanie uwagą. Są bardzo ściśli co do swojej uwagi, dlatego nie kierują uwagę na tamasowe narracje, czy tamasowe prezentacje. I tak też można je rozpoznać, bo są ludzie, tak jak mówiłem, są uzdrowiciele, którzy oczyszczają i uzdrawiają ludzi, ale potem się okazuje w przyszłych wcieleniach, w następnych wcieleniach, że teraz muszą za to bardzo cierpieć. Więc tak samo są inni narratorzy, bo tak jak mówiłem, najważniejszym zmysłem jest słuch i narracja ma największy wpływ na świadomość. Nie to, co widzimy, nie to, co czujemy, dotykamy i tak dalej. Oczywiście to ma wpływ, zapach też ma wpływ, ale największy wpływ, jaki jest wykorzystywany do manipulacji. No bo oczywiście wiadomo, że można komuś podać truciznę, można komuś dać powąchać coś, że już po prostu zejdzie albo i tak dalej. Więc tu wpływ jest też bardzo duży poprzez inne zmysły, ale narracja jest takim sposobem manipulacji, taki niezauważalny. Właśnie, że przeinaczanie znaczeń tego, co jest tamasowe i rajasowe, więc my nie powinniśmy pytać się kogoś, jakie to jest, nie powinniśmy chodzić do liderów, tylko powinniśmy być w stanie sami rozpoznawać, co jest czym i zastosowywać zarządzanie uwagą, żeby nie kierować swojej uwagi na obiekty tamasowe czy tamasowe narracje. Naturalność. Chwilkę. Aha, naturalność. No ta naturalność to jest właśnie coś, już wspomniałem, że naturalnie po prostu ludzie są dzicy, a teraz są nienaturalni, czyli działają zgodnie z jakimś protokołem, no bo są w pracy, albo są obywatelem, albo są mężem, albo są tutaj tym i mają jakieś różne funkcje, nawet w własnej głowie mogą sobie te funkcje nadać własnej i nie zachowują się naturalnie, bo co on o mnie pomyśli, albo ci mówią tak, to ja muszę teraz zareagować inaczej. Oni mnie wczoraj wyśmiali, bo miałem takie jakieś niemodne ubranie albo coś takiego i teraz próbuję po prostu ich zadowolić i się zmieniać. Nawiązałem do tego, że w praktyce duchowej generalnie pracuje się nad oczyszczaniem serca. To jest tak naprawdę ta właściwa praktyka duchowa. To wszystko tutaj to nie jest duchowe, to jest tylko przygotowanie do po prostu kontaktu z sercem i ten kontakt można już jakby serce można oczyszczać już po prostu nawet nie mając kontaktu za bardzo z sercem poprzez różne czynności, jak na przykład poznawanie wiedzy i filozofii i tak dalej, budowanie swoich przekonań. Bo to, jak mówiłem, te wyższe elementy mają większy wpływ na te niższe, więc na nasze wcielenie, na nasze serię różnych wcieleń ma wpływ największy nie dusza, czyli ten twór eteryczny, tylko duch, czyli nasze serce, przestrzeń manas. I ono też właśnie, jak mówiłem, może być zanieczyszczone, ponieważ są dwie różne natury. Są natury boskie i demoniczne, więc samo serce też może być zanieczyszczone do działania adarmicznego, czyli nienaturalnego, lub do darmicznego. Czyli to działanie nienaturalne to jest właśnie takie, że zmusza się ludzi do działania nienaturalnie. Oni powinni być dzicy, powinno ich się zostawić, niech są dzicy, niech są naturalni, bo to do takiego stanu oni sami się doprowadzili po prostu poprzez swoją karmę, czyli czynności w poprzednich wcieleniach, więc to jest dla nich naturalne, więc niech oni będą dzicy, niech oni reagują spontanicznie, a nie po prostu według jakichś protokołów. No ale teraz obowiązują wszystkich ludzi jakieś protokoły, zachowań. Zauważ, jak to było w tych czasach królewskich, w średniowieczu czy we wcześniejszych, że ci ludzie z rodziny królewskiej musieli w ogóle zachowywać się w jakiś taki szczególny sposób. No nadal tak jest. Nie mogli w rodzinie być naturalni.
Więc to jest już... A teraz całe społeczeństwo nie może być naturalne, bo ci jeszcze ten plebs, ci ludzie biedni i tak dalej, oni się zachowywali dziko i naturalnie, a tamci byli kulturalni, czyli jakby wycywilizowani, czyli nienaturalni, czyli słowo cywilizacja oznacza tak naprawdę adharma, czyli nienaturalność. Czyli oni byli w pewien sposób uwarunkowywani, żeby działać sztucznie. No jak już działają sztucznie, to już nie działają zgodnie ze swoją wolną wolą, już podlegają pod różne wpływy i agendy, i relacje, i kontrakty, i zobowiązania, i konsekwencje tamasowe. Więc już się wikłają. Więc ci tak zwani te rodziny królewskie i tak dalej, które są pod dużym wpływem tamasu, to nie są ludzie rajasowi, to są ludzie tamasowi. Bo Którzy uzurpują sobie rajas. Tak, oni jakby pełnią funkcję ludzi rajasowych na mocy swoich relacji z poprzednich wcieleń, tak jak mówiłem. Więc tak to wygląda. O czym jeszcze tutaj chciałem wspomnieć? Aha, i przekonania, więc to teraz tak, o tym jeszcze nie mówiłem, także powiem pierwszy raz. Ten element serca, manas, ma dwie funkcje. Sankalpa, vikalpa, czyli akceptowanie i odrzucanie. Czyli na przestrzeni wielu wcieleń żywa istota po prostu doświadcza czegoś i już się nauczyła, że coś akceptuje, a coś odrzuca, coś unika, a coś do czegoś dąży, coś przyjmuje. Na mocy swoich doświadczeń. Albo na mocy kontraktów. Na przykład jej świadomość została zakryta i tak dalej i podkładane są już jej decyzje i ona wtedy przyjmuje coś, nawet sama nie wie dlaczego, no bo jest w tamasie. Ale właśnie tak jak mówiłem, nie wie dlaczego. Czyli to jest to, że my coś na przykład wiemy, albo mamy do czegoś przekonanie, albo awersję, nie wiemy dlaczego, ale mamy, to znaczy, że to jest z poziomu serca, to jest manas. I to jest bardzo trudno zmienić, to w tym życiu jakby się, bo to się formułuje na przestrzeni wielu wcieleń, więc to trudno zmienić. Tak, na przykład ktoś ma strach przed pająkami albo strach przed wysokością i tak dalej, nie wie dlaczego. Nigdy w tym życiu nie spadł z wysokiego drzewa, ale po prostu nogi się trzęsą, jak tylko się zbliża do krawędzi. Więc skąd się to bierze? No właśnie z przestrzeni serca. To są rzeczy, które my jakby nie jesteśmy w stanie kontrolować, to już jest konsekwencja. Czyli ten owoc, karma już zamanifestowała się w odpowiedni sposób. Więc sankalpa, vikalpa, pewne rzeczy ludzie generalnie przyjmują, czyli mają pewne przekonania do czegoś i pewne awersje do czegoś. I nie można ich wytłumaczyć inaczej. I sami nie wiedzą, dlaczego tak jest. I oczywiście te przekonania mogą być satwiczne, czyli poprawne, trafne, albo mogą być tamasowe, czyli mogą być naturalnie przekonani, nie wiedzą dlaczego, do czegoś. Natomiast jeżeli już są na pewnym poziomie świadomości, to wtedy wiedzą, że można przepracować nawet te przekonania, które są gdzieś tam głęboko w sercu i coś z nimi zrobić, żeby je wyeliminować. Tak, a przepracować to znaczy je jakby zauważyć, tak, rozpoznać i wtedy podjąć decyzję, czyli już być na pozycji suwerena i podjąć decyzję, czy ja to zatrzymuję, czy ja to usuwam, czy to mi jest potrzebne, czy niepotrzebne. Jak ktoś jest w tamasie, no to boi się usunąć, bo nie wie, co to będzie, jak ja to usunę, przecież to zawsze było ze mną. Ten przyjaciel mój, który zawsze mi po prostu pomaga od tylu wielu wcieleń, on jest cały czas ze mną, a to może być jakiś pasożyt tamasowy, którego boimy się pozbyć. Dlatego musi być ta suwerenność, ten rajas, żeby się tego wszystkiego pozbyć. I oczywiście to nabywamy po prostu mając kontakt z sattwą, czyli z wiedzą, no bo to jest ignorancja, to jest działanie, a to jest już wiedza. Czyli już wiemy na ile działać, na ile nie działać, czyli już to działanie tutaj to już nie jest generalnie w tym obszarze, tylko jest w obszarze serca. Więc satwiczni ludzie, teraz to są tacy ludzie, którzy wchodzą na ścieżkę duchową i to jest dopiero początek ścieżki duchowej. Jak ktoś przestaje być rajasowy i zaczyna być satwiczny, czyli ma jakby inne cele.
to sukka, już ten cel szczęścia już nie satysfakcjonuje go, bo to czasami też osoby, które są oczyszczone, mają inne gusta, bardziej takie subtelne, oczyszczone, nie gustują ani w tamasowym jedzeniu, ani w tamasowych narracjach, ani w różnych innych tamasowych czynnościach, które sprawiają przyjemność ludziom tamasowym czy rajasowym. Tak? Także mają inne standardy. Więc oni pracują właśnie nad tym sankalpa, vikalpa, czyli przyjmowanie, odrzucanie. To jest sankalpa. I oni właśnie pracują nad tym, żeby ta sankalpa, czyli to, co przyjmują, już było czysto sattwiczne i to, co odrzucają, właśnie żeby było tamasowe, żeby odrzucali tamasowe rzeczy, a nie sattwiczne. No bo są ludzie, którzy odrzucają sattwiczne rzeczy i po prostu wolą się cieszyć rajasem albo po prostu być szczęśliwi w ignorancji. Przynajmniej w pewnym momencie bieżącym, a potem i tak to jest cierpienie. Już samo cierpienie, brak takiego pozytywnego szczęścia już też jest cierpieniem. Tak naprawdę ludzie obecnie nie wiedzą, co to znaczy sukka, czy szczęście. To, co ludzie myślą, że to jest szczęście, no to jest rajas. To jest jakby to taka rajasowa sukka, ale ona tylko zadowala te nasze ciało, czyli zmysły, 5 zmysłów i umysł, czyli tą przestrzeń myślenia, że oni słuchają różnych narracji i właśnie w ten sposób podkładają się na niebezpieczeństwo, że ta narracja ich po prostu wprowadzi w stan, w jakiś tamasowy stan. Bo chodzi o to, że jeszcze jest taka zależność, że tak jak dźwięk jest bardzo ważny i narracja, to oczywiście źródło tego dźwięku jest bardzo ważne. Bo to dźwięk oczyszcza, jest w ogóle taki aforyzm Vedanta Sutry, jeden z pierwszych, która mówi Om Anavritti Shabda, czyli Shabda oczyszcza, usuwa zanieczyszczenia, czyli to dźwięk. Więc nieważne tak naprawdę, jakich tematów się za bardzo słucha, tylko to też jest ważne, no bo to nie mogą być tematy takie po prostu właśnie tamasowe, czyli negatywne, czyli na przykład mówienie tylko o tym, co jest złego. To w mediach masowego przekazu jest to właśnie nagminnie stosowane, że zawsze się mówi o to, co złego się stało na ziemi. Jak coś wspaniałego się stało na ziemi, no to milczą. Generalnie tylko newsy są na temat tego, co złego się dzieje na ziemi. Także to jest też istotne, ale na przykład sattwiczna osoba też może mówić o tym, co złego się dzieje na ziemi i wtedy jej się jakby zarzuca, że jest negatywna i tak dalej, ale ona tylko mówi to w małym jakby procencie swojej całej narracji. Jego narracja tak naprawdę opisuje rzeczy sattwiczne i czasami rajasowe, a tutaj jest tylko po to, żeby wiedzieć, czego się bać, żeby nie wpaść w to. Ale też ważna jest, także to jest, jeśli chodzi o temat narracji, ale również źródło, czyli tego mówcy, kto mówi, bo to głos jest istotny. Om Anavritti Shabda, głos oczyszcza. I w jaki sposób na przykład najłatwiej porzucać tamasowe sankalpy? Można własną praktyką, tak jak mówiłem, sadhana, wprowadzanie się w stanów i to właśnie na szkoleniach my to też robimy, bo w ogóle się wstaje wcześniej rano i są pewne okresy czasu, które są sattwiczne, one są bardzo właśnie korzystne i dają duży efekt, o wiele większy, niż gdyby robiło się to w innym czasie. Także jest wiedza na ten temat, jak w ogóle wykorzystywać ten czas i jakie czynności są sattwiczne, bo ludzie wstają rano i w ogóle nie wiedzą, co mają zrobić, więc robią sobie kawę i dopiero zaczynają już działać. I już od razu te agenda nadchodzącego dnia jakby już do nich dochodzi i już są jakby zaabsorbowani w różne czynności. Natomiast okres poranny jest bardzo dobry do budowania tej many. Mana, czyli to jest ta moc, która odżywia też ludzi, to jest ta przestrzeń serca, czyli w okresie rannym ci, którzy praktykują sattvagunę i rozwój duchowy, właśnie praktykują pewne czynności, robią pewne rzeczy, które im nadają
nadają moc i wprowadzają pewne satwiczne stany. I na ten temat no właśnie też jest wiedza, jak to robić. Ale to jest trudne, bo to wymaga praktyki, a takim najłatwiejszym sposobem zmienienia swojej sankalpy na przykład na satwiczną jest właśnie słuchanie kogoś, kto ma jakby bardzo dużą czystość, jest bardzo satwiczny i ma przekonanie i ma tą realizację. Więc jak on coś powie, to trafia do serca, bo to nie trafia tylko w tą przestrzeń eteryczną, do tego umysłu, tylko to jest zmiana na poziomie serca, że osoba nawet nie wie, on po prostu go słuchał, on nawet nie zadecydował, żeby takim być, ale wraca do domu i zauważa, że naturalnie przypominają mu się te słowa tego, nazwijmy go mistrza na przykład. Mistrza w sensie kogoś, kto osiągnął doskonałość w swojej na przykład praktyce satwicznej, tak możemy nazwać go mistrza. To ten mistrz, jeśli coś na przykład mówi, to właśnie trafia do ludzi i oni się zmieniają wewnętrznie, czyli to jest właśnie na poziomie serca. Oczywiście teraz jest duża nagonka na mistrzów, no bo wiadomo, że generalnie wszyscy mistrzowie do tej pory, od czasów właśnie nowożytnych, a nawet wcześniej jeszcze byli tamasowi. Ci wszyscy przewodnicy, mistrzowie, liderzy religijni, świeccy i tak dalej, święci nawet, oni nie byli satwiczni, więc tamasowi, dlatego teraz ludziom się wydaje, że mistrz to jest już coś negatywnego, nie dajmy się złapać jeszcze raz. To jest prawda, nie dajmy się złapać jeszcze raz, więc rozpoznajmy, kto jest satwiczny, a kto jest tamasowy. Właśnie o to chodzi, żeby nie pytać się innych, kogo słuchać, tylko samemu być w stanie rozpoznać, kto jest osobą satwiczną i kogo należy słuchać. I wtedy te jego słowa właśnie powodują duże zmiany na poziomie serca. I na tym właśnie polega wielkość takich mistrzów. Czyli to są osoby, które są szanowane i słuchanie ich jest już postępem duchowym poprzez samo słuchanie, ponieważ następują zmiany na poziomie serca. Nawet taka jest, przypomina mi się taka sytuacja z książek Anastazji, jak ona powiedziała tej małej dziewczynce, której mama umarła, ale dorośli jej mówili, że ona gdzieś wyjechała i jeszcze nie wróci i tak dalej. I Anastazja powiedziała jej prawdę, że twoja mama już nie wróci, że ona umarła i tak dalej. Ale można powiedzieć, że to jest bardzo zaraz skówka wyleciała, że to jest bardzo brutalne, że tak powiem, krzywdzące, ale jaki był tego efekt? Przecież po efektach należy rozpoznawać. Ona się bardzo zmieniła i mogła jakby, nie była już w tamasie, bo była w takim bezczynie. Nie wiedziała, czy ona wróci, czy nie wróci i tak dalej. A już wiedziała, że ta matka nie wróci, że ona już umarła, to ona teraz przyjęła pozycję właśnie suwerenną. Okej, to ja już zacznę działać. Ja jestem teraz samodzielna, ja muszę działać, no bo już mamy nie ma. Muszę sprostać tej sytuacji. Więc zrobiła ogromny postęp ta mała dziewczynka właśnie dzięki takim rzekomo brutalnym albo ciężkim słowom, ale satwicznej osoby. Więc tak naprawdę satwiczna osoba może mówić cokolwiek, nieważne jakich ona słów używa i dobiera. Może nawet ton mieć taki karcący albo jakiś taki nam niepasujący, ale tak czy inaczej efekt jest taki, że my oczyszczamy się na poziomie serca i to jest najważniejsze. A osoby tamasowe, one mogą mówić po prostu pięknym językiem, bardzo słodko i po prostu w pięknej tonacji i wydaje się, że to jest po prostu taki święty, bo on mówi kilka słów na minutę i to jest tak powolne i on jest po prostu w jakimś tam stanie czystości i tak dalej, a to jest po prostu oszust, który właśnie powoduje też zmiany na poziomie serca, tylko że tamasowe. No ale generalnie na poziomie eteru, bo oni aż tak nie sięgają. Tak nie sięgają i nie mają nawet potrzeby tam sięgać. Na poziomie serca to sięgają już osoby demoniczne w wyższych światach niebiańskich. Natomiast na ziemi nie ma takiej potrzeby, dlatego tylko te 5 elementów jest jakby zawładnięte przez tamas. Tutaj jeszcze powiedziałeś o mistrzach.
Książka Autobiografia Jogina to jest właśnie przedstawienie tego, jak Yogananda przez wiele lat poszukiwał swojego mistrza i trafiał w pierwszym rozdziale na jednego, coś mu nie pasował, następny i po którymś dopiero stwierdził, o, ten jest moim nauczycielem. I od razu sobie dopasowali się do siebie. Bo dopiero zrozumiał, że nie ci, którzy cuda różne robią, tacy dziwni. Czyli to widać, że to uczeń wybiera nauczyciela, a nie nauczyciel mistrza. Bo teraz jest właśnie odwrotnie, że to mistrzowie wybierają sobie uczniów. Teraz ten jest bogaty, ten jest wpływowy, on dobrze jakby był moim uczniem, to on tutaj podbuduje mój autorytet i w ogóle i wszystko, zasoby i tak dalej. Więc mistrzowie się promują, oni się jakby sprzedają, w tym sensie, że oni się promują, żeby ich zasobni ludzie jakby przyjmowali. A tak naprawdę prawdziwy mistrz to on unika w ogóle przyjmowania uczniów, tak. I musi widzieć, że ten uczeń jest zdeterminowany, tak, jest przekonany, że on chce i on wtedy widzi, że to jest wartościowa osoba, z którą można pracować, no bo on już ma ten jakby suwerenną decyzję, że on chce zaprowadzić jakieś zmiany. I on przyznaje, że nic nie wie. To jest właśnie pierwszy w ogóle krok na ścieżce rozwoju duchowego, to jest dojście do poziomu, do zrozumienia, że my nic nie wiemy. Tak. Bo tak jak mówiłem na początku, generalnie praktycznie wszyscy ludzie, z którymi ja rozmawiam, oni już są przekonani, że wiedzą nawet lepiej ode mnie w tej dziedzinie nawet wedyjskiej, albo na jakieś tam inne tematy, oni są bardzo przekonani. No to są te sankalpa, oni nie wiedzą dlaczego, ale oni te przekonania mają bardzo silne, no bo to ciągnie się na przestrzeni wielu wcieleń, więc, a nawet to nie musi być na poziomie serca, to może być po prostu na poziomie jeszcze eteru, te różne uwarunkowania tutaj, relacje z tamasem, kontrakty i zobowiązania. One jakby wpływają na ich decyzyjność i przekonanie, że oni powinni się trzymać tego tamasu. Dobra, przechodzimy do następnego punktu. Tak, czyli praktyka. Hosting. No, praktyka już była, trochę jest zadana. Dobra. Że praktykę, no, ona jest oczywiście ważna i tak jak mówiłem, praktyka czyni mistrza, że więc ludzie chcą być mistrzem, ale nikt nie chce być uczniem, więc na początek właśnie każdy powinien dojść do tego poziomu, żeby być uczniem, czyli zrealizować, że nic nie wie i wtedy dopiero jest uczniem i wtedy pojawia się mistrz i wtedy dopiero on zaczyna praktykę. Okej, tylko wiesz, tematem dzisiejszych zajęć jest zastosowanie praktyczne, więc liczyłem na to, że pokażesz jakieś techniki, jakieś cuda, coś tam, żeby można było codziennie sobie robić i w wyniku tego będziemy wzrastać. No, więc... Tak naprawdę tego jest tak dużo i co z tego nawet, że ja to powiem, nikt nie będzie w stanie tego zrobić, bo te rzeczy są tak trudne, one są proste, ale są tak trudne, bo są satwiczne. Teraz ludzie są tamasowi i rajasowi, więc oni nie są w stanie robić rzeczy satwicznych, dlatego ta sadhana, ta praktyka jest robiona jeden na jeden. Wspólnie. Czyli nie, no w grupie po prostu. Okej, no, ale w każdym razie nie może to być przez monitor, tylko trzeba usiąść razem i robić to razem. Tak, trzeba być uczestnikiem, nie wystarczy być obserwatorem, no bo można być obserwatorem, ale obserwator, no to on tylko jakby teoretyczną wiedzę zbiera, ale potem musi być gorliwy, żeby tą już wiedzę teoretyczną zastosować, więc on musi chcieć praktykować, i praktykowanie jest właśnie codzienne, ale trzeba wiedzieć, co robić. Jak również na początek trzeba to robić w towarzystwie osób, które już to robiły wcześniej, które już to robią. Tak jak się przychodzi do jakiejś pracy i na przykład na początek przez tam tydzień czy coś, osoba nowa w danej pracy patrzy na tych, którzy pracują, czy to pracują przy taśmie, czy pracują przy czymś innym i patrzą, jak oni to robią, bo oni już to robią od wielu lat po prostu i z zamkniętymi oczami oni mogą to robić i oni tylko tam stoją i patrzą, są obserwatorem. Ale muszą zacząć też działać, więc potem się zmieniają, wchodzą na ich miejsce i próbują właśnie robić to, co on robił i w ten sposób nabywają tego stanu, że potem są sami w stanie to zrobić. Właśnie o to chodzi, żeby dojść do poziomu
pewnego stanu. I ten stan, który pozwala Ci na przykład na uniknięcie tamasu i rajasu, na bycie na przykład niedostępnym, no bo chodzi o to, że mamy unikać tamasu, ale jak uniknąć tamasu? No, tamas jest wszędzie, bo tamas nas otacza. Musimy być niedostępni dla tamasu. Musimy być po pierwsze właśnie suwerenni, zarządzać własnym ciałem, czyli angażować je w pewne czynności, czyli nie być leniwym, czyli na przykład wstawać wcześnie, nie zaczynać dnia od internetu, czy tam kawy, czy innych rzeczy, tylko od czynności satwicznych. To trzeba cały czas kontrolować. Trzeba być radżą, czyli tym królem, tak jak Słowianie, prasłowianie też oni mówili na siebie, że jestem królem i każdy z nich był królem. Tak. Czyli był tym suwerenem. Teraz tych suwerenów jest tam niewielu. Ci, którzy mają własne tam jurysdykcje, to oni są suwerenami. Okay, Dlatego... czyli forma jakby przekazania pewnych technik takich w nagraniu byłaby już sama w sobie tamasowa, dlatego że powodowałaby, że większość ludzi by tylko popatrzyło, aha, no fajne, dobra, nie chce mi się, a tylko niewielki procent coś by zastosowało. Więc statystycznie byłoby to tamasowe, a więc niekorzystne. Jakby w kwestii zbierania plonów tego. No może nie tamasowe, bo tak jak mówiłem wcześniej, satwiczna osoba samym dźwiękiem już oczyszcza, więc ci, którzy nawet go słuchają przez nagranie, przez jakieś nagranie, które jest odtwarzane potem w innym miejscu i czasie, nadal, co prawda to nie idzie prosto z jego ust do naszego ucha, jest po prostu to zniekształcenie, że teraz dźwięk jest z mikrofonu, z głośnika i to są po prostu głośnik, tutaj jakieś drgania wywołuje i my to słyszymy, ale jest jednocześnie w pewnym zakresie połączenie z tą osobą, która ten dźwięk wydaje, bo tak się rozpoznaje też osoby, tak. Uzdrowiciel duchowy przez telefon po prostu lokalizuje daną osobę już po jego głosie i imieniu. Już do imienia na razie nie będę wchodził, więc tak to działa, więc niekoniecznie jest tamasowe, ale jakby daje taki impuls rajasowy, żeby się za siebie wziąć. I ta mała zmiana na poziomie serca zaszła, ponieważ ta osoba jest czysta i mówiła z przekonaniem, tak jak ktoś właśnie wziął swoje dziecko do jakiegoś tam pustelnika i powiedział, żeby mu wytłumaczył, żeby nie pił mleka, bo mu mleko akurat szkodzi. I ten pustelnik powiedział, przyjdźcie za tydzień czy za 2. No i przyszli za 2 i on mu powiedział, nie pij mleka. Ale ten ojciec się spytał, no przecież mogłeś to powiedzieć 2 tygodnie temu. No ale przez te 2 tygodnie ja nie piłem mleka, żeby teraz powiedzieć z przekonaniem. I w prawdzie być. Bo generalnie ci, którzy mówią, tak też rozpoznaje się tych ludzi satwicznych, że oni nauczają to, co sami praktykują. Bo są tacy, którzy nauczają czegoś, że tak należy robić, ale sami robią inaczej. To wszystkie religie są widać na tym zbudowane, że ci różni kapłani różnych religii zalecają różne rzeczy, a sami tak naprawdę w prywatnym życiu wiodą zupełnie inne życie. Więc tak można ich jakby też rozpoznać. Dobra, więc hosting. Hosting. Dochodzimy tutaj właśnie do pojęcia hosting, czyli gospodarowanie. Czyli chodzi o to, żeby być gospodarzem we własnej przestrzeni. No bo chodzi o to, ta gra polega na tym, żeby zagarnąć jak najwięcej przestrzeni i ją zmienić według swojego zamysłu. Jeśli ten zamysł jest zgodny z naturą Stwórcy, to jest to darmiczne. Jeśli jest niezgodny z zamysłem Stwórcy i bogów i tak dalej, tak jak to idzie ta cała hierarchia, bo hierarchia istnieje. Nie, to nie jest tak, że w duchowości nie ma hierarchii. Jest hierarchia, bo hierarchia jest we wszechświecie. Ona jest wszędzie. Wśród zwierząt jest hierarchia. Wszystko jest hierarchiczne tak naprawdę. To jest naturalne. I to jest naturalne. Nie demokracja, że wszyscy głosują, czy ma być tak, czy inaczej, tylko jest hierarchia. Komunizm, wszyscy są równi, ale są tacy, co są równiejsi. Ale czyli tak naprawdę jest hierarchia, bo to ci silniejsi decydują, co mają inni robić. Ci silniejsi decydują, których kandydatów ci tamasowi wybiorą, żeby byli ich, tak powiem, zarządcami, tak, nadzorcami tych własnych panów, żeby sobie wybrali. Więc to trzeba być gospodarzem na własnej ziemi
czyli na własnym ciele również, czyli trzeba je kontrolować. Czyli to jest ten aspekt Ishvara, czyli kontroler. I spośród tych są różne Ishvary. Człowiek też jest Ishwarą, czyli kontrolerem, no bo on kontroluje to swoje ciało. Przynajmniej tutaj może zmienić dietę, może zacząć praktykować różne rzeczy, biegać, pływać, albo tylko spać do południa i wtedy on wpływa na to swoje ciało i na umysł również, więc on to kontroluje. Więc ten aspekt kontroli jest istotny i to się nazywa Ishvara. I tych Ishwarów jest dużo, to są różni bogowie i jest ich po prostu 33 miliony, mówiąc dokładnie, tak jak w Wedach jest powiedziane, ale oni żyją, każdy z nas jest tym radżą, tym królem. Czy powinien być, jeśli jest właśnie suwerenem. Dlatego hosting i ta zasada hostingu jest wykorzystywana obecnie. Zauważmy, tak jak już mówiłem, ten cały świat komputerów i informatyki i tak dalej, tych różnych technologii komputerowych jest kopią, tak naprawdę kopią. Jest po prostu dokładnie tym samym, tylko technologicznie już przetworzonym na różne jedynki, zera i jakby to tam nazwać. Ale tak naprawdę to jest wszystko naturalne. Więc naturalnie jest to, że istnieje hierarchia, że rządzą tak naprawdę ci, którzy są suwerenami. Oni rządzą tymi, którzy nie są suwerenami. Ci też są suwerenami satwicznymi, ale oni się nie angażują w tą walkę właśnie o to złoto, czy o to pole, o przestrzeń, bo oni mają własne pole, oni są już na poziomie pola serca i oni tutaj pracują. I tutaj też muszą być suwerenem i oczywiście i też muszą tutaj, także ten aspekt rajasowy też tutaj jest, bo to jest zawsze mieszanka, to nigdy nie jest czyste w 100%. W 100% jest wtedy, gdy on dochodzi do pozycji mukti, czyli wyzwolenia. Jest już jakby gotowy do wyzwolenia, to można powiedzieć, że jest 100% sattva. Bo nie ma rajas, nie ma tej ahankara, czyli ja działam. Już tego nie ma. I on po prostu nie wchodzi tutaj w reakcję z tym polem dzięki wiedzy. No ale właśnie, żeby przekroczyć ahankara, to musi wejść w przestrzeń serca, musi nabyć jeszcze, czyli tą przestrzeń serca musi odpowiednio oczyścić, czyli zmienić, czyli te wszystkie sankalpy, czyli te wszystkie swoje przekonania i te przyciągania i awersje, które ma na poziomie serca, już nie tylko na poziomie umysłu, ale na poziomie serca, które ma, musi zmienić na jak najbardziej satwiczne, czyli czyste od rajas i tamas i wtedy jest w stanie pokonać ahankara, czyli w ogóle wyjść potem z tej wielkiej iluzji i osiągnąć wyzwolenie. Czyli wejść w niedziałanie. Tak, bo nie da się nie działać. Jedynym sposobem niedziałania jest właśnie poprzez wyższą świadomość. Czyli nieposiadanie tej koncepcji, że ja działam, ja jestem Stwórcą. I wtedy taka świadomość widzi, że tak naprawdę wszystko, absolutnie wszystko, to jest tylko pole i to są oddziaływania tych różnych elementów z tego pola i tych różnych graczy, którzy tym polem manipulują. A my tak naprawdę, jako czysta świadomość, to tylko wszystko obserwujemy i robimy jedną rzecz. Dokonujemy wyborów. Czy skierujemy swoją uwagę tu, czy tu. Dlatego zarządzanie uwagą jest taką ważną rzeczą, bo to jest ten pierwszy krok do piekła. Właśnie ciekawość. Ciekawe, o czym on mówi. To ciekawe. Należy od razu zidentyfikować, czy to, o czym mówi, czy ta osoba w ogóle. Trzeba wiedzieć, kto mówi. No bo też jak ja kogoś słucham, no to nie tylko zwracam uwagę na treść, ale na to, kim jest ta osoba, dlaczego on tę treść mówi, kim on jest tak naprawdę, dla kogo, no, w kogo agendę on się wpisuje, albo własną agendę tworzy. Tak? Są różni ludzie, którzy robią tyle ponoć dobra dla ludzi, ale musimy wiedzieć, w jaką oni agendę się wpisują. Więc należy tą uwagę swoją kierować i rozpoznawać, co jest czym, ale to będziemy w stanie robić tylko wtedy, gdy będziemy rozróżniać tamas, rajas i sattva po ich cechach, tak jak to było w drugim nagraniu. To już omówiłem w większych tam szczegółach, ale tak naprawdę wszystko jest trzech rodzajów, więc tak naprawdę wszystko można omówić, przedstawić, jakie to jest. Więc możemy być na 100% pewnym, że jeśli mamy do czynienia z czymś tutaj na tym polu, to jest to albo tamasowe, rajasowe, sattwiczne.
Znaczy jest zawsze mieszanka, ale która wartość, która główna przeważa. Musimy to zidentyfikować i wtedy ją odpowiednio odrzucić albo przyjąć. Odrzucić, jeśli jest degradująca dla nas, czyli jest tamasowa. Jeśli aspirujemy, żeby się utrzymać w sattwie, to odrzucamy również tamas. Jeśli jesteśmy tylko na poziomie tamas, degradacji, no to nie odrzucamy rajas, bo to jest tak naprawdę coś, do czego dopiero aspirujemy. Dopiero jak będziemy tutaj, będziemy mogli robić następne kroki. Ale to musimy o tym wiedzieć. A ponieważ każdy jest przekonany, że on już wie wszystko lepiej, więc on tego wszystkiego nie robi, on nie doszedł do tego punktu, że wiem, że nic nie wiem, tylko on już jest przekonany, że wie, bo gdzieś tam słyszał, to mu się tutaj wszystko skleja ładnie i tak naprawdę na podstawie tego, co ma w umyśle i w sercu, on to akceptuje jako prawdę, ale to nie musi być prawda, bo to jest tylko element tego pola, czyli ostatecznie tak funkcjonuje ta wielka iluzja. I teraz jeśli chodzi o agendę, bo są różne agendy właśnie. My mamy różną agendę, na przykład w tym życiu mamy agendę jakąś tam biznesową, mamy agendę taką personalną, rodzinną, emocjonalną, że chcemy po prostu mieć spełnione pewne tutaj swoje cele, przyjemności w tych różnych sferach. Ale musimy rozpoznać, która agenda jest ważniejsza. I tak też rozpoznajemy, kto jest bardziej zaawansowany, a kto mniej zaawansowany. To w ogóle na ten temat, jak rozpoznawać ludzi, kto jest bardziej zaawansowany i mniej, po czym, to można zrobić osobny wykład, ale w skrócie, czy tak jeden aspekt mogę właśnie opisać, jest taki, że osoby bardziej zaawansowane trzymają się agendy serca, jak najwyższej agendy, co najmniej agendy serca, czyli tutaj oni nie myślą jednym wcieleniem, to oni nie myślą krótkoterminowo, tak jak jeden dzień, jutro już nie ma, tak samo jedno życie, jutro już nie ma. Żyjemy tylko raz, róbmy co możemy, bo żyjemy tylko raz. Nie, no to jest ta masowa narracja. Oni żyją agendą serca. To serce ma jakąś agendę, ono się tutaj tuła w tym świecie wielkiej iluzji, w kole samsary i po prostu cały czas opada albo się wznosi, degraduje się albo się podnosi. I ta agenda serca jest ważniejsza, ale jeszcze ważniejsza jest agenda właśnie buddhi, czyli że to serce należy wyposażyć w wiedzę. Czyli to musi być sankalpa i vikalpa musi być sattwiczna i tak dalej. Czyli biorąc pod uwagę właśnie tą agendę, jesteśmy w stanie to jakby o wiele łatwiej przekroczyć. W ogóle nie musimy się tym za bardzo martwić, ani w to wnikać. Tak samo nie musimy za bardzo wnikać w tą walkę dobra ze złem, bo ona jest odwieczna, ona nigdy się nie skończy. A generalnie jak ludzie inkarnują, tak jak my teraz inkarnujemy tutaj na Ziemi w XX-XXI wieku, no to my nie tworzymy tej agendy, która już i tego stanu, który już tutaj jest. My jakby wchodzimy w niego i zastajemy to, więc tak naprawdę jedyną naszą odpowiedzialnością jest to, że w ogóle się tutaj znaleźliśmy, bo jakbyśmy na to nie zasługiwali, to by nas tutaj nie było. Więc nie powinniśmy być za bardzo zainteresowani zmienianiem tego, co się tutaj dzieje, czyli uczestniczeniem w tej walce dobra ze złem, bo ta walka zawsze będzie kontynuowana. Po nas, przed nami i tak dalej, na początku i na końcu, w środku ona zawsze jest. Mamy takie wyobrażenie, że jak wywalczymy już sobie to dobro, to ono już będzie. No tak. Czyli ale wojna o pokój. To możemy wykorzystać, ale wywalczyć sobie to dobro na poziomie serca i ono wtedy już będzie z nami, czyli wtedy już, tak jak się mówi, że ktoś nosi dobrą pogodę ze sobą, czyli jest w takim dobrym stanie, jest w dobrym nastroju. Tak samo ta żywa istota, ona już będzie się wcielać tylko w czasy i miejsca tam, gdzie będzie przewaga rajas z domieszką sattwy na przykład, tak? Albo już tam głównie sattwa. Więc oni już tą pogodę będą nosić ze sobą na poziomie serca, więc oni już się nie narodzą w takich warunkach, w jakich my się narodziliśmy. Dlatego należy akceptować taki stan rzeczy, jaki jest, bo widocznie na to zasłużyliśmy. Dlatego mędrzec też nie ubolewa po prostu ani nad żywym, ani nad umarłym, ani nad cierpiącym, bo no jest jak jest. Po prostu doprowadził się do takiego stanu i tak jest.
ale jednocześnie, tak jak jest ta metoda Ho'oponopono hawajska, że ktoś jakby nie ingeruje, on tylko wysyła takie dobre intencje, że kocham Cię, przepraszam, wybacz mi, dziękuję. Takie robi rzeczy i nagle pojawiają się jakieś zmiany wśród tych innych ludzi, czyli w tym polu. Bo tak naprawdę z poziomu serca można dokonywać o wiele większych zmian niż fizycznie, niż po prostu przenosić ziemię, zatrzymywać wodę, ziać ogniem, wiać powietrzem i nawet jak to powiedzieć, emitować narracje różne, to nawet bardziej wpływało od emitowania narracji jest po prostu wpływ na poziomie serca. To już jest, bo to zmienia ludzi na poziomie serca i oni wtedy sami stają się bardziej rajasowi i mają już aspiracje sattwiczne. Także powinniśmy pracować nad sobą, doprowadzać się do odpowiednich sattwicznych stanów i wtedy jesteśmy w stanie wygrywać w tej grze, czyli osiągać swoje cele, osiągać moce i dzięki tym mocom dokonywać zmian, ale nie dla kogoś, tylko dla siebie, czyli na przestrzeni własnego serca. Budować odpowiednie przekonania i awersję do tamas i w ten sposób można być szczęśliwym, tutaj utrzymując się w sattwie na poziomie sukha i siddhi. A dla bardziej zainteresowanych, jak już się nasycą tym całym doświadczeniem, bo tak naprawdę chodzi tutaj, sensem życia jest to, żeby tak naprawdę doświadczać. To jest sensem życia i to jest treścią życia, doświadczanie. Jak również, tylko to jest takie pasywne, no bo my doświadczamy coś, co już, na co zasłużyliśmy, co sobie przygotowaliśmy wcześniej, a w tym momencie, tu i teraz, robimy tylko jedną rzecz, dokonujemy wyborów. I oczywiście też doświadczamy tego, co jest, tego teraz. I generalnie te wybory, które są dokonywane z przestrzeni teraz, są bardziej sattwiczne niż te, które są dokonywane z przestrzeni przeszłości czy przyszłości i tak dalej. Ale generalnie robimy tylko dwie rzeczy. Dokonujemy wyborów i doświadczamy, więc doświadczenie tego wszystkiego jest dla nas przyjemne, jeśli utrzymujemy się w sattwie, czyli nie dajemy po prostu się wprowadzić w ignorancję. Czyli dbamy o to, żeby być dobrze poinformowanym i uważnym i czujnym, bo niebezpieczeństwo czyha na każdym kroku. I to nie jest świat taki piękny, bajkowy, jak właśnie w niebie, gdzie po prostu jest, każdy krok jest tańcem i każde słowo jest śpiewem, tylko jesteśmy w czasach Kali Yugi, gdzie króluje tamas i musimy być przygotowani na właśnie, jakby to powiedzieć, szturm, czyli taką nawałnicę tamasu. I ona już jakby następuje, będzie jeszcze większa w najbliższych miesiącach, może zwłaszcza ta dezinformacja, narracja i tak dalej, te wszystkie różne narracje tak ludziom zakręcą w głowie, że oni już sami nie będą wiedzieli, co jest czym. Dlatego to jest jakby ta podstawa, na której mogą się oprzeć, żeby już samemu dokonać wyboru, nie słuchać, bo generalnie już gotowe jakby konkluzje są ludziom podawane, a to ludzie powinni dochodzić do konkluzji własnych i wtedy się o wiele ich bardziej trzymają i są dla nich bardziej wartościowe. To już lepiej mieć fałszywe własne konkluzje, jakieś tam do pewnego stopnia fałszywe, niż tylko i wyłącznie bazować na cudzych jakichś konkluzjach i je po prostu przyjmować, jak poranną kaszkę mannę. Tak, no ale barany są po to, aby je strzyc, takie powiedzenie jest. No tak, dlatego każdy, kto tutaj jest, łącznie ze mną, na to zasłużył i nie powinniśmy nad tym ubolewać, powinniśmy przyjąć, że jesteśmy w ignorancji, ewentualnie jesteśmy w pasji, jeśli kontrolujemy swoją przestrzeń i swoje życie, jesteśmy w miarę zadowoleni, to możemy wiedzieć, że jesteśmy w rajasie, w pasji. Dlatego trzeba zlokalizować
na jakim poziomie właśnie uwikłania iluzji jest nasza świadomość i stopniowo ją po prostu wznosić. I pamiętać o agendzie serca, czyli tej nadrzędnej agendzie, która jest długoterminowa, bo ciała przychodzą i odchodzą. Jedno się rodzi, umiera, przyjmujemy następne ciało po ciele, ale serce zostaje to samo, bo to jest, ono tylko jakby zmienia to, co akceptuje i to, co odrzuca, ale serce jest to samo. Bo to oczywiście też część pola, to nie jest świadomość. Także, ale przynajmniej wznieśmy się tutaj, potem będziemy mogli iść coraz wyżej. To już tam w następnych jugach. No. Czyli tutaj w ogóle nie ma czegoś takiego jak osobowość, jak persona, czyli to, co jakby zyskujemy rodząc się i kreując to. Nie, no jest persona i na poziomie 5 buta, na poziomie No dobrze, manas to jest też jest persona, ciało. bo to jest też maska, to jest też maska dla świadomości. To serce, czy ono jest demoniczne, czy powiedzieć, boskie, No. to też jest maska. Tutaj na tych niższych środowiskach też są to różne maski. Każde wcielenie to jest też inna maska, ale samo serce to też jest maska dla świadomości. Okay. Patrząc z punktu widzenia czystej świadomości, to też jest maska. Także te persony, to wszystko to są persony. Od najmniejszego jakiegoś tam mikrobu do Brahmy, czyli pierwszej żywej istoty we wszechświecie, najwyższego Boga w tych 14 światach, to są też persony. Brahma też jest właśnie jego ciało, tak jak mówiłem, jest zbudowane w 100% z ahankara, czyli tam nawet nie ma manas buddhi. On ma takie ciało, to jest jego persona, ale to jest nadal pole. To jest tylko persona, bo on jest czystą świadomością chit. Tak? On nie jest brahmą, on nie jest stwórcą. Oryginalnie on jest tylko świadomością, która tutaj wchodzi w różne relacje. Aha, i jeszcze jedna rzecz, którą chciałem dodać na temat umierania i w ogóle przechodzenia do innych wcieleń i tak dalej, bo tutaj mówimy, to jest dział, który się nazywa relacje, czyli sambandha gyana. I wiemy, że w świecie biznesu, czy w każdego rodzaju świecie, jak są ludzie, wszystko jest oparte na relacjach. A relacje to są przepływy tak, uczuć, pieniędzy, emocji. No właśnie, relacje są ważniejsze niż nawet pieniądze, bo jak ktoś ma dobre relacje, nie musi mieć pieniędzy i tak będzie szczęśliwy. Bo nawet może być biedny, ale ma super relacje ze swoją partnerką i jest szczęśliwy. Tak. Albo ma super relacje ze swoimi jakimiś tam osobistościami właśnie na poziomie serca, które też tutaj inkarnują albo nie inkarnują. Na przykład ktoś jest trochę osamotniony, ale ma po prostu pewne relacje, więc w momencie śmierci, tak jak mówiłem, jeden czynnik wspomniałem, który wpływa na, który determinuje następne narodziny, to jest stan. W jakim się umiera? Stan, w jakim się umiera. A druga to jest relacja, którą się posiada. Bo jak wchodzi się w tą przestrzeń, tam potem jak już dusza opuszcza ciało, tak? No i teraz pytanie, co jest czym? Mamy różne oferty. Tutaj jakieś światło na końcu tunelu, tutaj jakiś głos, tutaj jakiś świecący mistrz nas zaprasza, tutaj jakieś odgłosy naszej rodziny. Jakiś anioł Michał. Czy tak, i tak dalej. I teraz czy mamy z kimkolwiek z nich jakąś relację, musimy sobie to uświadomić. Znam go, czy nie znam? No bo to może być oszust, tak? On może tylko udawać Jezusa, udawać Archanioła, mówić, że tam na końcu tunelu jest po prostu światło do nieba i tak dalej, ale my nie mamy relacji. W życiu, jak podejmujemy jakąś decyzję, to się pytamy kogoś, kto to przeżył. Słuchaj, jak to jest tak naprawdę w tej kwestii? Powiedz mi, bo oni tak to zachwalają, ale jak to jest naprawdę? Ktoś mądrzejszy może nam doradzić. Więc tak samo tutaj chodzi o to, żeby w momencie śmierci nie być samemu, bo generalnie w momencie śmierci jesteśmy sami. Jesteśmy zostawieni sami i teraz mamy tylko siebie i swoją wiedzę na ten temat. Co my wiemy? Bo na podstawie tej wiedzy dokonamy teraz wyboru, gdzie pójdziemy, tak? No i oczywiście dokonamy wyboru w jakim stanie będziemy się utrzymywać w momencie śmierci. Czy będę się bał,
Czy będę myślał, że to już jest koniec, czy będę spokojny i będę oczekiwał na przykład kogoś, spotkanie kogoś i tak dalej. Więc pojawia się pytanie w momencie śmierci, co wiesz i jakie masz relacje, z kim masz jakąś relację. Znasz kogoś, tak jak chcesz wejść do innej jurysdykcji, bo to jest inna jurysdykcja, tak? Przechodzisz z 4 elementów w element eteru. Czysto, bo już to ciało fizyczne jakby umiera i je opuszczasz. Teraz jest tutaj bóstwo przewodnie tego elementu eteru, on się nazywa Dharma Racz. Dharma, czyli właśnie ten Racz, czyli ten król, czyli ten Ishvara, ten kontroler naturalności, dharmy. On decyduje, co się z tą duszą dzieje, a poprzez swoich tam po prostu ludzi. On to wszystko ma, ale to jest inna jurysdykcja. I teraz wchodzimy w inną jurysdykcję, tak jak kiedyś trudno było wejść do lepszej jurysdykcji. Masz zaproszenie, kogo tam znasz, masz jakąś rodzinę, pokaż tutaj, udowodnij, masz pieniądze na utrzymanie, musisz czymś się wykazać, musisz kogoś znać. Tak samo w momencie śmierci powstają właśnie 2 kwestie. Co wiemy i kogo znamy. Czyli z kim mamy jakieś relacje i co wiemy, żeby dokonać odpowiedniego wyboru. Te rzeczy jakby decydują o naszych następnych narodzinach. No i oczywiście ten stan, w jakim opuszczamy ciało, ale to jest wynikiem naszej wiedzy i tej praktyki, którą wykonywaliśmy za życia. Więc do śmierci się człowiek przygotowuje przez całe życie, bo to jest jakby taki egzamin, tak jak są ludzie w klasach, w szkole czy na studiach, oni się przygotowują do czegoś. Tak samo ludzie tak na to nie patrzą, ale tak to kiedyś było, że przygotowują się do egzaminu śmierci. Zdasz czy nie zdasz? Czy zostajesz przechwycony przez tamas? Czy przezradzasz? Co się z tobą stanie? To jest egzamin. Teraz gdzie pójdziesz? Do której szkoły? Tak? Jak zawalisz egzamin, no to nie pójdziesz na wyższe studia, tylko będziesz gdzieś tam w szkole niższego szczebla. Tak samo tutaj. To jest egzamin i po prostu... Więc chodzi o to, żeby myśleć długoterminowo agendą serca, a najlepiej agendą świadomości, która po prostu uczestniczy w tej całej grze. I wtedy te rzeczy tamasowe, one nawet nie będą miały na nas dużego wpływu. Oczywiście będziemy utrzymywać stany. No na ten temat jest cała wiedza właśnie w Indiach czy w świątyniach. Jest czystość i to czuć po prostu pewne obszary, nawet ziemi są oczyszczone i po prostu jak się już tam przybywa, to się czuje to oczyszczenie. Ale to się wypracowywało sadaną. To nie jest tak, że mistrz po prostu jest mistrzem z niczego. On to wypracował. Tak jak mówiłem, że ktoś jak zagra pięknie na fortepianie, no to wiemy, że on praktykował. Tak. Jak nie w tym wcieleniu, bo nawet ma 5 lat i gra lepiej od nauczyciela, ale znaczy, że praktykował w poprzednich wcieleniach. Musiał praktykować. Jeśli nie praktykował, no to skąd to jest? To wszystko jest wynikiem praktyki, czyli karmy, czyli konsekwencji tego, co robiliśmy wcześniej. Więc jeśli my tylko praktykujemy bierne oglądanie, bycie takim obserwatorem, pochłaniaczem, jak odkurzacz różnych narracji, różnych informacji i tak dalej, ale sami nie jesteśmy suwerenem i nic nie robimy, no to nasz los jest tamasowy, bo znaczy takich ludzi, nie nasz. Tak. Okej. Także Tym akcentem... akcentem mogę jakby zakończyć. Chyba że jakieś jeszcze jest pytanie. Nie. To jest... Ale wszystko jest jasne. Dobra. Dziękuję bardzo. Dziękuję, do usłyszenia. Dziękuję.